Zorqv yie mienh muoz mbuo yietc zungv oc, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem ih muonz naaiv, haiz longx hnyouv haic. Lai aac, meih gorngv waac zipv deix mienh oc, Lai aac. Oc, laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac. Hnangv naaiv nor zorqv yie oc, zorqv yie mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. A'hneiv aengx zipv mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc orqc. Hnangv naaiv nor ih hnoi mbuo hiuv duqv gorngv, ih muonz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih dunx jienv orqc, yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih mbuo maaih buangh doic njaaux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc. Lengc jeiv nyei mbuo da'buangh yie mbuo i dauh aengx caux jienv Nyutc Sin Fin-Saeng orqc, Nyutc Sin Fin-Saeng oix mbenc jienv daaih njaaux mbuo. Liuz aeqv, lengc jeiv nyei naaiv deix caamx se mbuo mingh caax mingh taux njaaux taux fu'jueiv nyei jauv orqc, fu'jueiv nyei fiem-fingx gaax, yietc fu'jueiv nyei yietc doqc yietc doqc hnyangx-jeiv ninh mbuo yaac maaih hnangv haaix nor nyei fiem-fingx. Hnangv haaix nor mienh muoz duqv hoqc hiuv longx haic orqc, mbuo haih hiuv deix naaiv deix za'eix weic dorh yaac njaaux mbuo nyei fu'jueiv nor. Gorx-kaeqv, ih muonz nor hnamv daaih benx nqa'haav laai wuov muonz aqv haac, fu'jueiv nyei jauv. Ih muonz nor benx nqa'haav laai wuov muonz loh. Ih muonz nor za'gengh njaaux taux fu'jueiv dongh wuov aqc duqv hatc, aqc duqv njaaux jiex ziangh hoc m'bei 18 hnyangx nyei fu'jueiv naaic, deix norm hoz jiex m'bei. Yie maaih ziex dorn nyei oc, 18 hnyangx naaiv gengh haiz bieqc ndau wuov domh horqc dorngh aqv. Wuov lamh bieqc domh horqc dorngh kouv gorn deix, mv gorngv taux haaix nyungc jauv yaac zeiz gorngv nyei, ninh ganh maaih ninh ganh nyei hnamv, ninh ganh maaih ninh ganh nyei corngh, ninh ganh goi mbuo, ninh ganh ga'henv mbuo, mbuo mv ndongc ninh goi, mv ndongc ninh henv, gorngv waac ninh gorngv duqv mbui. Camv haic, ziex nyungc ziex nyungc lorqc. Ih muonz naaiv daaih fin-saeng gorngv cuotv lorqc. Mbenc zinh nyaanh la'haaix bieqc ndau domh horqc dorngh la'haaix nor gengh 18 hnyangx yie jangx taux nyei dorn yie mbuo nyauv camv nyei. Nziex njaaux dorngc deix m'bei ih muonz naaiv daaih fin-saeng gorngv nor mbuo hiuv gorngv zinh ndaangc wuov mbuo dorngc fai mv dorngc lorqc. O, cingx daaih orv deix yaac mv hingh oc. Hnangv nor mienh muoz a'hneiv oc, zipv mbuo bieqc daaih gapv jienv juangc jienv yiem naaiv, aengx juangc jienv hoqc hiuv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv nyei jauv-louc orqc. Hnangv naaiv nor, nor yiem norm ziangh hoc bun fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac ndaangc oc, jiu tong deix mbuo mienh muoz ndaangc orqc. A'hneiv oc mienh muoz, buatc meih mbuo juix waac, naaiv wuov ih zanc mbuo gorngv jienv waac naaiv, buatc meih mbuo juix waac juix, naaiv wuov bun buoz-ndoqv nyei camv gau, juix jienv daaih yaac juix ndau wuov mba'nziu. Zeiz nyei, Tin-Hungh bun mba'nziu mbuo weic hinc hnamv bun doic, tengx mbuo laanh jorm hnyouv yiem laanh mbuo juangc jienv zoux nyei gong. Nor longx hnyouv duqv buangh mienh muoz oc. Ih muonz yaac gengh benx longx nyei qangx, longx nyei qangx weic zuqc Ziouv Tin-Hungh mbenc bun mbuo naaic norm-norm ziangh hoc zungv longx haic. Hnangv nor, yaac a'hneiv zipv taux se gorngv maaih haaix dauh mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh mv baac duqv bieqc daaih caux jienv muangx nyei mienh nor, a'hneiv haih zipv mienh muoz oc. Hnamv jienv gorngv ih zanc mbuo juangc hoqc juangc hiuv, diex hnoi nqa'haav hingv mbuo haih maaih qangx juangc sienx fim, liuz setv mueiz daaih mbuo haih duqv juangc diuh jauv yangh, juangc diuh jauv mingh. Se tov Ziouv Tin-Hungh ganh dorh mbuo fingv mbuo yiem mbuo ih muonz kauv hoqc nyei jauv. Yie zien-zien nor, yie lengc jeiv nyei laengz zingh gorx Yutc Sin Fin-Saeng. Ninh daaih guangc jienv ziangh hoc daaih njaaux taux mv deix jauv, gorngv taux mv deix nyei jauv naaiv, gorngv taux yiem benx mbuo mienh waac, yiem mbuo mienh nyei mbu'ndongx. Mienh muoz doic aac, yie hnamv daaih oc, mbuo haih muangx, haih lorz duqv muangx mv deix waac, haih lorz duqv mienh njaaux mv deix hmuangv doic nyei jauv, wuonv nyei gorn-ndoqv, haaix norm dorngx maaih nyei fai mbuo buatc jiex. Yie cuotv seix daaih mbu'ziex naaiv, ndongc naaiv gox 50 lengh aqv, yie mv gaengh buatc jiex mienh hnangv nor njaaux taux mv deix jauv yiem mbuo mienh nyei mbu'ndongx, yiem mbuo mienh laangz fai yiem mbuo mienh nyei hmuangv doic gorngv duqv ndongc naaiv zien hnangv nor njaaux. Yie mv haiz jiex, yie mv haiz jiex, yie mbuo nyei, yie mv haiz jiex domh mienh njaaux, yie mv nangc haiz jiex haaix norm dorngx gorngv maaih mienh za'gengh hnangv nor njaaux, gorngv duqv ndongc naaiv muonc, gorngv duqv ndongc naaiv longx, gengh gorngv taux ceix hmuangv doic njaaux fu'jueiv nyei jauv la'haaix, gorngv duqv maaih yietv maaih nyeic maaih mengh maaih hnangv gorngv, hnangv gorngv janx nor maaih วิชาการ nyei oc, za'gengh hoqc daaih nyei jauv, za'gengh zoux daaih nyei jauv, dongh ndau wuov mbuo mienh waac nor aqc duqv gorngv dien, yie mv haih hnangv nor gorngv oc, hnangv daaih dangh fin-saeng hiuv lorqc oc. Liuz nor ndau wuov mv maaih, mbuo mbu'ndongx naaic domh mienh njaaux fu'jueiv naaic hoqc jienv yietc doic jiex yietc doic, yietc doic jiex yietc doic, dorngc zuqc mbuo yaac mv nangc hiuv. Naaiv mv deix njaaux nyei sou naaiv mv zeiz gorngv mbu'ndongx la'guaih maaih njaaux nyei jauv ndau wuov mbuo laangz zaangc fai mbuo nyei hmuangv doic duqv muangx jiex. Naaiv benx ndau wuov za'gengh fin-saeng deix mingh njaaux wuov domh horqc dorngh nyei ndau wuov sou fai njaaux horqc dorngh nyei cong-mengh daaih njaaux taux mbuo yiem naaiv. Yie za'gengh laengz zingh fin-saeng haic. Yie yaac laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo mienh, mbuo mienh nyei fingx maaih fin-saeng yiem jienv mbuo mbu'ndongx qangx mangc jienv njaaux mbuo nyei hmuangv doic nyei jauv yiem mbuo nyei mienh mv fingx mienh. Naaiv gengh buatc yietc norm Tin-Hungh nyei en daaih taux naaiv. Yie gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng haic lorqc. Hnangv laengz zingh oc, zeiz nyei oc. Naaiv nyungc zingh fin-saeng nor za'gengh guen hnyouv taux mbuo hmuangv doic nyei jauv camv haic. Hnangv naaic nor yiem 2006 wuov hnyangx jiez gorn liepc hmuangv doic nyei wuic oc, yiem 2006 wuov yiem naaiv Taiv deic. 2006 mbuo hnyangx maaih nzunc 2006, 2012, 2015, 2018, nor biaa nzunc dongh wuov borqv jienv liuz 2021 nor mv gaengh duqv oc, weic zuqc maaih baengc daaih liuz aqv. Laengz zingh oc, nyungc zingh fin-saeng caux jienv wuov yietc guanh oc, yietc guanh mienh dongh liepc norm gorn daaih oc, liuz dengv jienv oc, tengx jienv lorz za'eix, yaac aengx tengx jienv lorz zinh nyaanh camv nyei njiec qaqv. Ninh mbuo gengh oc, nyungc zingh fin-saeng mbuo caux jienv oc, naaiv deix i jiex dauh fin-saeng mbuo oc, wuov heuc hnyouv maaih dauh caux dauh nor lorz fin-saeng. Mbuo jangx haiz mbuo sekv mingh nor, tov zuiz, mv hiuv duqv gorngv maaih deix internet wuov service nyei jauv mv bei. Ih zanc haiz mienh muoz, mbuo haiz yie nyei fai? Haiz nyei oc, fin-saeng. Haiz nyei oc, fin-saeng. Yie longx hnyouv haic lorqc, longx hnyouv gorx-kaeqv caux ndau wuov laaix gorngv nyei waac zien-zien, yie ganh nyei zingh ginx mv baac ndaauv gau. Yie ndaangc maengx, yie se yietc dauh mv gaengh duqv fungx maengc bun Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie yietc dauh yaac kungx mauv baamh gen nyei jauv. Baamh gen nyei jauv yie dongh hnyouv hnamv oix nyei, gengh lorz duqv camv nyungc, gengh lorz duqv camv nyei, yietc zei lorz duqv camv, yietc zei nyauv yie, yietc zei kuonx hnyouv, yietc zei hoic yie. Weic lorz duqv baamh gen nyei jauv camv daaih ndoh jienv yie, bun yie kouv taux yietc norm bouc yie zungv tov Tin-Hungh zorqv yie nyei maengc. Yie mv laengz ziangh yiem seix zaangc, mv baac duqv Tin-Hungh korv-lienh yie, Tin-Hungh ganh mbenc yie. Liuz dongh yie zengc njiec nyei buonc, yie tov Tin-Hungh longc yie hnangv haaix nor haih benx maaih lamh longc hnangv naaic. Yietc zungv yie duqv kauv hoqc nyei jauv se mv zeiz yie ganh nyei banh zeic, se benx Ziouv nyei en duqv dorh yie, longc yie zoux nyei hoqc nyei. Taan bun mienh muoz nyei jauv naaiv longx hnyouv haic weic zuqc Ziouv Yesu ninh bun nyei en mbuo baeqc baeqc bun. Liuz aeqv, mbuo duqv daaih naaic mbuo yaac oix zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei baeqc baeqc hnangv nor taan cuotv. Liuz aeqv, yie mbuo i hmuangv cingx daaih dingc hnyouv daaih bun Tin-Hungh longc yie mbuo ceix yiem hmuangv doic nyei jauv, dorng jaa nyei jauv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung hnangv yie gorngv nor, ndau wuov zanv ziangh hoc zanv zinh nyaanh, da'faanh zanv duqv deix ziangh hoc fai zinh nyaanh daaih nor, haiz oix zuqc gaanv jienv dorh naaic cuotv guoqv mingh taan bun mienh muoz, mingh mbuox mienh muoz duqv hiuv yietc nyungc se Tin-Hungh nyei njoux en gengh hlo haic, gengh jaaix haic, gengh zien haic. Da'nyeic nyungc se buatc hmuangv doic nyei jauv lunc camv. Ih jaax hnoi maaih camv nyungc baeng mbuo, camv nyungc zoux bun mbuo mbenc cuotv, zoux cuotv dongh wuov mv doic Ging-Sou yaac nyauv mbuo hoic mbuo nyei jauv camv haic. Hnangv naaic oix gaanv jienv dongh hiuv nyei buonc dorh mingh taan mbuox mienh muoz. Yaac bangc gorx-kaeqv caux jienv laai lorqc, ninh mbuo i dauh fin-saeng yaac tengx jienv bungx hnyouv yie. Gorx-kaeqv caux laai mbuo hnyouv yie camv jiex ndaangc mingh bei. Yietc zien nor maaih ziex nyungc dongh wuov yie mv hiuv yietc deix, yie qiemx zuqc hiuv, qiemx zuqc hoqc. Yie jauv camv gau mv baac mbuo bungx hnyouv bungx laangc yie, bun qangx caux jienv taan bun mienh muoz. Yaac a'hneiv mienh muoz oc. Mienh muoz yaac gengh ndau wuov nyei muonz-muonz yiem Meiv Guoqv deic-bung fai ndorm-ndorm yiem meih mbuo nyei, ndau wuov nyei ndorm-ndorm yiem Meiv Guoqv deic-bung, muonz-muonz yiem Taiv Guoqv caux Janx-Zei Guoqv, meih mbuo yaac jorm hnyouv daaih caux jienv hoqc, caux jienv muangx naaiv benx longx nyei jauv. Yie hnamv nyei jauv se yie njaaux nyei mv zeiz dauh dauh duqv zipv nzengc, mv baac nziex maaih dauh baav haih duqv zipv mingh liuz dorh mingh longc tengx ninh mbuo. Naaiv benx yie mbuo nyei mauv. Se gorngv haih duqv zipv camv dorh mingh longc camv nor gauh longx. Mbuo nyei ziangh hoc yiem seix zaangc naaiv ninh daaih nangv jienv nangv jienv mingh hnangv. Mv nauv mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv. Mbuo oix zuqc caangv qangx zoux kuv sic hnangv naaic. Laengz zingh haic gorx-kaeqv caux ndau wuov Lai lorqc, mbuo i dauh yaac bungx hnyouv yie, yaac bun qangx yie caux jienv mbuo jiu tong fai taan Tin-Hungh bun yie hiuv nyei jauv yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh fin-saeng camv lorqc, laengz zingh fin-saeng. Laah ndau wuov meih gorngv fin-saeng mbuo njaaux yie wuov wuic, yie haiz fin-saeng gorngv yie wuov wuic nor, njaaux mv duqv muonc ndongc naaiv, mv maaih ziangh hoc camv ndongc naaiv dongh gorngv duqv muonc. Naaiv za'gengh benx yietc norm Tin-Hungh nyei en, mbuo maaih qangx maaih naaiv internet nyei jauv daaih bun mbuo haih bieqc duqv taux, yaac mienh haih bieqc duqv taux, mbuo yaac mingh duqv taux mienh wuov, yaac maaih fin-saeng yiem jienv naaiv porv mengh yaac muonc nyei. Yie hnamv daaih naaiv benx yietc norm domh en dongh Tin-Hungh bun qangx mbuo fingx mienh. Naaiv za'gengh laengz zingh Ziouv haic. Hnangv nor laengz zingh oc. Hnangv jiex gorngv nor, orqc, dongh jiex daaih yiem wuic nyei yiem 2006 jiez gorn daaih orqc, maaih nyungc sin fin-saeng aengx caux jienv jiex dauh maaih Jiem Fioux fin-saeng, maaih Jiu Mengh, Jiu Mengh gorx, aengx caux jienv jiex dauh yiem Meiv Guoqv nyei Gauh Orn gorx mbuo orqc, yiem jienv jiex dauh nyei dongh mbuo maaih buonc dengv jienv orqc, dengv jienv aac, ninh mbuo za'gengh lorz yietc hnyangx yietc hnyangx, ninh mbuo za'gengh yietc nzunc nyei wuic ninh mbuo za'gengh njiec qaqv lorz nyaanh orqc, longc ziangh hoc lorz nyaanh camv nyei, zuqc lorz nyaanh camv nyei weic daaih koi naaiv deix wuic bun mbuo orqc, mienh maaih qangx duqv bieqc naaiv norm wuic hmuangv doic orqc, mbuo Iu-Mienh nyei hmuangv doic duqv bieqc naaiv deix wuic naaiv za'gengh laengz zingh haic orqc. Naaiv dongh ninh mbuo zoux nyei, mv zeiz ninh mbuo duqv, mv baac ninh mbuo oix zuqc njiec buonv yiem naaiv baamh gen, njiec buonv njiec qaqv camv nyei. Naaiv se bun cing gorngv ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv, ninh mbuo yaac aengx oix taan naaiv deix hnamv cuotv daaih bun mbuo orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor za'gengh laengz zingh haic oc, laengz zingh mienh muoz. Za'gengh laengz zingh camv haic lorqc, laengz zingh camv. Wuov hnoi nduov wuov, dongh jiex daaih wuov norm leiz-baaix luoqc fai ih jangx mv nangc duqv, dongh mbuo caangh laangh gong wuov, naaiv yie buatc ziex dauh gorngv ninh mbuo lorz nyaanh nyei jauv za'gengh, mbuo laaic duqv ninh mbuo hungh hec lorz nyaanh, ninh mbuo maaih nyaanh mv zeiz, ninh mbuo za'gengh daav za'eix camv. Mingh maaic lui-houx liuz nor, aengx mingh zorqv maaiz ga'naaiv daaih gapv benx faang zoux daaih yaauc liuz aengx maaic bun mienh haih duqv leiz duqv nyaanh. Mingh gaeqv biouv fai mingh zoux haaix nyungc, ziex nyungc ziex nyungc nyei oc. Ninh mbuo za'gengh hnangv gorngv mv zeiz gorngv ninh mbuo ganh nyei nyanc hlaax camv fai maeqv deix nyanc hlaax daaih mv zeiz. Ninh mbuo za'gengh, ninh mbuo mv baac daaih lorz nyanc lorz hopv nyei ziangh hoc yaac zoqc nyei, mv baac daaih hnangv nor cuotv mingh hnangv nor lorz zinh nyaanh daaih bun mbuo haih duqv bieqc wuic. Naaiv yie buatc yietc norm nyungc zeiv za'gengh zoux bun yie mv baac haiz hnyouv hnangv gorngv haiz, mv haih hnangv nor gorngv lorqc. Buatc ninh nor nyungc zeiv haiz oix ei jienv zoux oc, haiz nor haih tengx duqv mbu'ziex naaiv, naaiv za'gengh buatc liuz za'gengh longx haic. Laengz zingh. Hnangv nor mienh muoz, nor mbuo buatc taux gorngv naaiv deix fin-saeng naaiv guanh ninh mbuo gengh maaih hnyouv haic liuc leiz weic lorz zinh nyaanh koi wuic hmuangv doic wuic bun mbuo nor. Se gorngv maaih naaiv deix wuic nor, dih hnyangx orqc, dih hnyangx gorngv maaih naaiv wuic koi cuotv nor, maiv dungx piatv oc. Mbenc jienv bieqc orqc, mbenc jienv caux jienv yietc zungv bieqc, mv gunv yiem Taiv deic fai yiem Janx-Zei Guoqv fai, orqc, mbuo yietc zungv daaih caux jienv bieqc wuic orqc. Hnangv naaiv nor gorngv kaav yiem naaiv norm ziangh hoc fin-saeng ndutv mingh nor, yie dorh mbuo daux gaux diqv dien orqc, dorh mbuo daux gaux diqv dien weic yiem naaiv maaih i ziex dauh orqc, i ziex dauh dongh ninh mbuo duqv jiu tong daaih. Daux gaux weic Wuonh Sen caux jienv orqc, Wuonh Sen youz ninh maiv longx orqc, maiv nangc longx ninh baengc hnangv naaic, dangh mbuo yietc jangx taux daux gaux weic Wuonh Sen, aengx daux gaux weic Faam Zou orqc, Faam Zou, Faam Zou se yietc dauh dorc yiem wuov Nam Mongh, ninh yaac mbenc jienv oix sienx Tin-Hungh haic aqv orqc, mbenc jienv muangx jienv oix sienx Tin-Hungh aqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Aengx caux yietc dauh gux heuc Mei Dorn gux yaac fih hnangv nyei yiem naaic Nam Mongh yaac oix daaih lorz Tin-Hungh. Aengx caux jienv Mei Zou dorc orqc, aengx duqv heuc daaih gorngv ninh yiem wuov Hueix Gorqv wuov orqc, yaac aengx daux gaux weic ninh nyei fun ndorqc ndorm mbuo duqv juangc jienv daux gaux weic orqc, ninh fun heuc Muangx Horqc. Liuz aeqv, ninh nyei sieqv heuc Naaiv Fin orqc, weic zuqc zinh ndaangc ninh mv baac daaih sienx mv baac nqa'haav ninh leih go Tin-Hungh mingh hnangv naaiv nor, ninh gorngv tov Tin-Hungh tengx jienv ninh nyei sieqv Muangx Horqc nor, se gorngv Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo hmuangv doic aengx haih dorh jienv Naaiv Fin nzuonx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh orqc. Liuz aengx duqv jiu tong caux naaiv dauh dorc orqc, yiem Namh Gorqv Naaiv Yien orqc, Naaiv Yien dorc, dorc meih yiem orqc wuov Namh Gorqv laangz, gunv meih mbuo nyei hmuangv doic, nduqc norm hmuangv doic sienx hnangv, mv baac tov Tin-Hungh goux jienv bun meih mbuo haih goux longx meih mbuo nyei sienx fim oc. Orqc, goux longx meih mbuo sienx fim hnangv naaiv nor. Yiem naaiv norm ziangh hoc yie oix longc naaiv deix ziangh hoc orqc daux gaux weic deix naaiv deix mienh muoz liuz aqv, dangh mbuo jiez gorn orqc. Hnangv naaiv nor mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Naaiv za'gengh tipv dauh, tipv dauh ndau wuov, maaih dauh heuc ndau wuov, tipv dauh heuc Naaiv Yien aqv. Naaiv Yien, Naaiv Yien beiv lorqc, Naaiv Yien, Naaiv Yien, ninh yiem ndau wuov Lamh Baangv oc, ninh yiem Lamh Baangv. Ninh gorngv ninh sienx Ziouv daaih duqv Ninh nor ninh gorngv zinh ndaangc ninh sienx Ziouv daaih ninh yaac aengx cuotv mingh, yaac nqa'haav cuotv mingh za'gengh lorz mv buatc haaix norm gorn haih nanv duqv wuonv aqv. Nqa'haav ninh aengx nzuonx daaih nor, nzuonx daaih mv nzunc nor duqv 3 hnyangx nor, ninh gorngv nor mv nzunc nor yiem wuonv aqv. Ninh dorn naaic mingh doqc Ging-Sou mi'aqv. Mv baac ninh gorngv mv duqv mingh zoux leiz-baaix nor, ninh haiz hnyouv mv nangc kuh yiem la'haaix, naaiv hnyouv nzauh haic nor, ninh gamh nziex ninh nyei sienx fim mau fai mv haih duqv mingh caux mienh jiu tong doic. Ninh mingh mv baac mingh nduov waac mienh nyei, janx nyei jiu-baang hnangv, muangx waac yaac mv muangx hiuv mbu'ziex nor. Ninh mbuo gorngv ninh muangx haiz mbuo naaiv dienx taaih nyei fai nyei waac nor, ninh haiz longx hnyouv haic nor, ninh gorngv heuc tov daux gaux deix ninh, daux gaux weic deix ninh nyei sienx fim caux ninh nyei hmuangv doic oc. Ninh maaih biei dauh fu'jueiv. Tov daux gaux weic deix ninh. Aengx caux ninh, ninh gorngv aengx daux gaux weic deix ninh nyei dorc yiem nduov waac Janx-Laauv, ninh dorc yiem Janx-Laauv nor mv baac hiuv duqv Tin-Hungh nyei aqv. Mv baac maaih deix sic nor, ninh gorngv ninh nyei dorc nyei dorn niouv cie zong zuqc nduov waac mienh ndortv seix mingh nor, haiz zuqc maaih jauv nyauv nyei nor, heuc daux gaux weic deix nor. Ninh nyei dorc heuc Meix Yienx. Hnangv naaiv nor, nor mbuo daux gaux weic lengc jeiv nyei aengx jangx taux dorc Liuz Ziou orqc, Liuz Ziou dorc dongh ih zanc ninh bueix jienv ndie-sai biauv benx piom nyei baengc wuov, naaiv yaac daux gaux weic. Hnangv nor yie dorh mbuo daux gaux oc, mienh muoz, hnangv mbuo juangc jienv oc, gapv hnyouv daux gaux weic naaiv deix yietc zungv haaix dauh orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Meih se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo cingx daaih bangc meih, jouh meih, kaux meih, tengx jienv yie mbuo nyei mienh muoz gorx-youz dorh nziex, dongh ninh mbuo duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh liuz, ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tengx ninh mbuo, qiemx zuqc yie mbuo daux gaux weic. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Tov meih ganh tengx jienv naaiv meih zoux dorc mbuo, dongh ninh mbuo yiem hueic gorqv laangz. Ziouv aac, tov tengx jienv ninh mbuo nyei fun, dongh muangx horqc wuov, dongh butv COVID, benx COVID wuov. Tov Tin-Hungh ganh tengx ninh zorc jienv, aengx goux beu dorh jienv ninh mbuo. Liuz aeqv, aengx jangx taux yietc dauh ninh nyei doic, youc jangx nangh duqv gorngv heuc muangx linh fai fih hnangv nyei caux ninh mbuo nyei fun butv baengc gauh hniev deix nor, tov Tin-Hungh ganh yaac jangx taux oc. Ziouv aac, jangx taux naaiv dauh muangx horqc nyei maa se naaiv fin bun ninh yaac oix zuqc daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, koi hnyouv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yaac aengx jangx taux yiem Naamh Gorqv naaiv dauh naaiv Yien dorc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh gunv ninh mbuo nyei hmuangv doic, yietc norm hmuangv doic yiem naaiv norm laangz, mv baac ninh mbuo nanv wuonv benx nzauv, benx yietc norm dang njang yiem naaiv norm laangz ziux Tin-Hungh nyei njang-laangc bun naaiv norm laangz mienh. Tov meih ganh tengx jienv ninh nyei fun Gauv Cing, tov meih ganh goux beu jienv, haiz bun ninh hlo faaux yiem Tin-Hungh nyei mba'zangc orn, yiem sin, yiem hnyouv, yiem lingh wuonh. Yaac jangx taux ninh nyei m'jangc dorn Gauv Guangv. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh fih hnangv nyei yaac goux beu dorh oc, dorh jienv ninh mbuo hmuangv doic yietc zungv caux ninh maaih buo dauh fu'jueiv zoux gong yiem Silo, yaac goux beu dorh jienv ninh mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh jangx taux yiem naaiv Naamh Mongh maaih meih dorn gux dongh oix qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh tengx, mv gunv ninh mv gaengh duqv koi hnyouv zipv Ziouv, mv baac bun ninh oix maaih hnyouv lorz Ziouv Tin-Hungh naaiv gengh longx haic. Ziouv aac, tov meih ganh aengx jangx taux naaiv dauh faam zoux dorc, ninh yaac mbenc jienv hnyouv oix daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih zoux gong yiem ninh hnyouv yaac dorh ninh yaac ken naaiv dauh dorc bieqc taux Tin-Hungh njoux en. Ziouv aac, jangx taux Wuonh Sen Youz, yiem ninh duqv daaih zoux zinh ginx yiem gorngv taux yiem Janx-Zei Guoqv wuov. Ziouv aac, ninh naaiv deix i ziex hnoi ninh buangh zuqc wuonh baengc, butv baengc daaih, sin mun, nqorngv mun, hnyouv ngunc. Ziouv aac, tov meih tengx oc, tengx naaiv dauh Wuonh Sen Youz haih duqv Tin-Hungh nyei qaqv, haih duqv Tin-Hungh nyei korv-lienh njiec taux ninh. Ziouv aac, jangx taux naaiv dauh Naaiv Yien fih hnangv nyei, ninh yiem wuov Lambaang wuov. Ziouv aac, tov meih dorh jienv ninh, haih bun ninh gengh haih sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh, bun ninh haih gengh haih nanv wuonv ninh nyei sienx fim. Mv deix sienx Tin-Hungh nyei jauv mv zeiz ih hnoi sienx njang hnoi guangc fai sienx Tin-Hungh naaiv se benx yietc liuz dongh mbuo zuqc gan wuonv nanv wuonv mbuo nyei sienx fim. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu Giduc se benx longx jiex nyei fuqv dongh yie mbuo duqv zipv yiem naaiv baamh gen. Hnangv nor yie mbuo zuqc nanv wuonv, mv haih bungx guangc wuov nyungc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh yaac dorh jienv ninh fu'jueiv oc. Yaac jangx taux ninh nyei dorc yiem Janx-Laauv wuov, tov meih ganh yaac ziux goux beu dorh. Ziouv aac, yie mbuo aengx jangx taux naaiv dauh Liuh Ziou dorc. Ziouv, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tengx dongh naaiv dorc ninh benx piom nyei baengc ih zanc bueix jienv ndie-sai biauv yiem ndau-mungv naaiv. Ziouv aac, tov meih sung meih nyei buoz, maaih qaqv maaih hatc maaz nyei buoz, maaih hanc zorc ninh, bun wuov deix baengc yiem wuov deix gaeng dongh yiem ninh sin wuov zuqc doqc daic weic Tin-Hungh nyei hatc maaz tengx ninh, haih bun ninh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh caux ninh dongh yiem, Tin-Hungh hnamv ninh, yaac Tin-Hungh oix tengx naaiv dauh dorc oc. Hnangv naaiv nor yie mbuo zorqv naaiv deix yietc zungv nyei jauv bungx yiem Tin-Hungh m'zangc orn, Tin-Hungh ganh tengx goux mbenc zungh yietc zungv naaiv deix jauv. Hnangv naaic nor yie mbuo zorqv naaiv deix yietc zungv dauh dauh nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoz fungx yiem Tin-Hungh mbuoqc zaangc orv, dongh Tin Ganh tengx oc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laanh dangh nqa'haav mbuo yaac aengx daux gaux, mv baac maaih camv dauh nduov fiev daaih dangh mbuo daux gaux mingh, mv baac dangh mbuo nqa'haav ziouc naaiv mbuo nqa'haav laanh aengx daux gaux. Maaih norm dauh nor gorngv, yie buatc faaux mingh siepv haic, yie doqc mv hingh. Ninh gorngv ป่าช้างน้อย nor mv bei, norm bei yiem ผาช้างน้อย ผาช้างน้อย gorngv COVID baengc camv haic nor mv doqc naaiv. Dongh wuov a'jang wuov dauh meih zoux dorc nyei fun wuov oc, Mong Horc wuov oc. Mong Horc wuov, se yiem norm cluster, yiem wuov, yiem norm cluster oc. ผาช้างน้อย yiem wuov Bangc Kaav Laangz oc, yiem Bangc Kaav Laangz, yiem พะเยา, yiem พะเยา oc. Hnangv naaic nor. Ok, hnangv nor mienh muoz mbuo yiem naaiv norm ziangh hoc oc, mbuo duqv jiez gorn yaac ziangh hoc longc ziangh hoc lauh deix. Hnangv nor norm ziangh hoc mbuo bun fin-saeng oc borqv jienv bun mbuo hoqc hiuv oc. Gorngv taux ih muonz nyei se 18 hnyangx nyei fu'jueiv nyei fiem-fingx oc, maaih ziex nyungc dongh nzutv zunv weic fu'jueiv nyei fiem-fingx nyei jauv. Liuz hnangv naaiv nor dangv fin-saeng njaaux liuz mbuo dingh mbu'ndongx wuov ziangh hoc yie mbuo maaih maanc daaih jiu tong caux mienh muoz oc. Hnangv naaiv nor. Ih zanc zungv maaih ziex dauh fiev jienv laengz zingh fin-saeng, laengz zingh fin-saeng naaic gorngv a'hneiv haic duqv buangh duqv fin-saeng njaaux. Laengz zingh. Nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. Ok. Wuov gorx-kaeqv bun yie share dangh oc. Fin-saeng share duqv lorqc. Ok. Ndaangc mbuo jiez gorn yie oix tov goux mengh gorngv, ih muonz yie nyei internet zoux haaix nyungc bei ninh la'nyauv deix nyei, maaih qangx za'naaic zoux bun yie dingh mingh, dingh mingh mv haiz meih mbuo liuz yie zuqc aengx jiez gorn nzunc, zuqc aengx ndo wuov jiez gorn naaiv yie nyei computer. Tov Tin-Hungh tengx jienv bun ndo wuov mv dungx maaih laanh nyei jauv, mv dungx maaih la'nyauv nyei jauv oc. Ndo wuov zoux bun yie mv nangc sung ndongc haaix. Mangc naaiv yie nyei cell phone nor se buatc ndo wuov longx nyei mv baac yie nyei computer se zoux loc dingh deix haic. Mbuo mienh muoz oc, dangh jauv jung dingh nor se weic hnangv nor. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih duqv nzieqc nzingx nyei longc mv deix ziangh hoc. Naaiv se benx mbuo nqa'haav laai wuov norm, ndo wuov wuov nzunc gorngv taux bieqc hnyouv fu'jueiv nyei fiem-fingx caux mborqv njaaux nyei jauv. Fu'jueiv nyei fiem-fingx caux mborqv njaaux nyei jauv se maaih camv haic, dongh yie duqv taan mbuox meih mbuo naaiv za'gengh benx zoqc nyei. Pou-tong nor ndo wuov yie buangh caux domh mienh hnangv ninh mbuo yietc baan yietc baan nyei fu'jueiv, ninh mbuo maaih la'nyauv nyei jauv nor ndo wuov yie buangh caux domh mienh, naaic domh mienh taux ninh mbuo hnangv haaix nor njaaux meih mbuo fu'jueiv, meih mbuo fu'jueiv maaih la'nyauv nyei ziangh hoc nor mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo longc haaix nyungc za'eix, liuz aeqv, ninh mbuo buangh caux domh mienh diex maac naaic waac ninh mbuo, ninh mbuo porv mengh daaih liuz aeqv, yie aengx ndo wuov ei ninh mbuo bieqc hnyouv nyei jauv, gorngv bieqc dorngc hnyouv yie aengx tengx ninh mbuo hiuv duqv zuqc. Liuz ninh mbuo longc nyei za'eix se gorngv longc dorngc za'eix nor, yie aengx bun ndo wuov siang-za'eix ninh mbuo. Pou-tong se gorngv hmuangv doic la'nyauv nyei jauv nor, oix zuqc longc deix ziangh hoc nyei. Liuz aeqv, fu'jueiv oc, maaih deix fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx yaac aengx buangh caux fu'jueiv, aengx naaic gaax fu'jueiv maa caux die, ninh mbuo zoux haaix nyungc daaih bun meih mv horpc hnyouv fai? Ninh mbuo gorngv haaix nyungc bun meih mv horpc hnyouv fai? Naaic hnangv nor nor ndo wuov nyei aengx longc ziangh hoc. Yie mangc gaax naaiv yie zungv tov zuiz norm, naaiv zungv zeiz mi'aqv. Yie tov zuiz oc, zuiz suiv horpc mbuo dongh naaiv loh, dongh norm. Nor yie pou-tong la'nyauv nyei jauv naaic yie oix zuqc buangh caux ninh mbuo gorqv-zeic fu'jueiv caux domh mienh. Liuz buangh ninh mbuo hoqc hiuv domh mienh longc nyei za'eix hnangv haaix nor mborqv njaaux fu'jueiv nyei jauv. Liuz fu'jueiv zipv duqv fai zipv mv duqv, fu'jueiv mun hnyouv ndortv hnyouv domh mienh gorngv nyei waac zoux nyei sic. Liuz nor aengx dorh domh mienh caux fu'jueiv gapv jienv liuz, Hnangv nor nor yiem naaiv mingh oix zuqc ndau wuov tiuv haaix nyungc fai zorc haaix nyungc, ninh longc ziangh hoc camv nyei, buangh camv nzunc nyei. Naaiv se yie gorngv taux mbuo nor benx nyaiv deix gu'nguaaic beih, gorngv deix gu'nguaaic beih hnangv, za'gengh oix bieqc ndo, gorngv taux ndo nyei jauv nor mbuo mv duqv mingh hnangv nor muonc. Cingx daaih mbuox mbuo nyungc-nyungc yie gorngv naaiv se benx ndau wuov liangv nyei fai benx deix qorng-zeiv bun mbuo duqv hiuv. Ih muonz mbuo kauv hoqc nyei jauv se 18 hnyangx nyei fu'jueiv caux fiem-fingx, dongh mbuo yiem naaiv nyei mv deix dauh dauh gauh camv aeqv, mbuo jiex, mbuo yangh naaic diuh jouh jiex daaih, mbuo jiex naaiv 18 hnyangx daaih benx domh mienh, maaih deix benx dorng jaa. Nziex ih muonz haih maaih dauh baav yiem jienv norm hnyangx-jeiv fai? Se gorngv haih maaih yaac longx nyei. Gorngv ndau wuov mv maaih nor mbuo zuqc gorngv mbuo daaih yiem jiex norm qangx. Mv norm qangx se mbuo mienh waac gorngv sieqv-dorn houh saeng. Maiv nangc bieqc hnyouv mbuo hnangv nor longc wuov joux waac gorngv houh saeng. Ndaangc mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv nyaiv, mbuo mv zuqv houx nyei ziangh hoc nor, mbuo mv hiuv duqv saeng fai? Nqa'haav mbuo hlo daaih, mbuo hiuv duqv nyaiv liuz, mbuo zorqv houx zuqv jienv liuz, mbuo hiuv duqv nyaiv, hiuv duqv taux saeng nyei jauv fai? Mv nangc bieqc hnyouv mbuo mienh waac, ndau wuov longc mv joux waac houh saeng mv joux waac orqc. Mv baac mv gunv hnangv haaix nor benx mbuo nyei waac mi'aqv. Ndau wuov nyei sieqv-dorn houh saeng nyei qangx benx yietc nyungc aqc haic nyei, aqc haic nyei qangx bun mbuo. Aqc se weic zuqc wuov dauh fu'jueiv yiem mv norm hnyangx-jeiv naaic, ninh nyei hnyouv oix maiv dingc yietc deix. Ninh hnamv nyei jauv yaac mv dingc. Mv zeiz ninh oix hnangv nor mbungh mbienv, mv baac weic ninh ganh nyei nziaamv-saqv, weic ninh nyei sin zaangc, ninh nyei sin tiqv, ndau wuov dorng dorng butv nyei ziangh hoc, ninh nyei qaqv mv norm qangx naaiv gengh henv, sin zaangc nyei jaan zungx, nyiex ga'naaiv yaac henv, zoux gong gorngv jienh nor zoux gong yaac henv. Liuz aeqv, ndau wuov banh zeic yaac daaih camv dongh mv norm qangx naaiv. Liuz aeqv, mbuo yaac gauh bungx laangc, gauh maengh ndaengv, zoux haaix nyungc mbuo gauh ndau wuov hnangv jaax mv nangc zoux ndaangc liuz aeqv, hnamv nqa'haav samx nqa'haav. Orqc, mbuo ndau wuov nyei weic buonv-sin henv daaih, mbuo nyei qaqv zungx jaan zungx daaih naaic, mbuo za'naaic zoux bun mbuo daamv hlo, ziex dauh mienh daamv hlo yiem mv norm qangx. Liuz yaac aqc duqv ndau wuov zipv domh mienh diex maac njaaux nyei waac. Weic zuqc ninh mbuo cuotv seix daaih haiz die maa longc 18 hnyangx njaaux ninh mbuo, 18 hnyangx dorh ninh mbuo naaic, maaih ziex nyungc ninh mbuo oix buatc nyei ninh mbuo buatc liuz aqv, ninh mbuo oix haiz nyei haiz liuz aqv. Liuz aengx domh mienh mbuo gorngv longx nyei waac bun ninh mbuo, mbuo njaaux nyei waac bun ninh mbuo naaic, ninh mbuo aqc duqv zipv. Mbuo njaaux nyei waac bun ninh mbuo gauh camv, ninh mbuo zipv gorngv benx hemx ninh mbuo fai, laanh ninh mbuo fai, dangv zuqc ninh mbuo nyei hnyouv oix. Mv norm hnyangx nyei fu'jueiv naaic ninh hnangv nor. Se gorngv mbuo oix bieqc hnyouv longx nor, mbuo oix zuqc maaih qangx oix zuqc ndau wuov nyei benx doic caux ninh mbuo. Maaih qangx oix zuqc caux ninh mbuo jiu tong, oix zuqc bieqc hnyouv taux ninh mbuo nyei hnyouv oix, bieqc hnyouv taux ninh mbuo aqc nyei jauv. Ninh mbuo maaih ziex nyungc gengh zoux bun ninh mbuo aqc haic oc. Yietc nyungc ninh mbuo nzauh taux se ninh mbuo nyei mienh seix aqv. Yiem mv norm qangx nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo jiez gorn hnamv taux ninh mbuo nyei mienh seix camv gau, aengx hnamv taux wuov ndaangc ninh mbuo nyei ziangh maengc, Taiv waac gorngv ninh mbuo nyei อนาคต. Ninh mbuo jiez gorn hnamv taux dorn, hnamv taux sieqv, hnamv taux gorngv waac mienh. Gorngv waac mienh nyei jauv jienv gau mv fungc aqv, mv norm ziangh hoc. Gorngv waac nyei mienh naaic jienv gau bun ninh mbuo ziex nzunc naaic zungv gauh jienv nyanc hopv. Nyanc hopv nyei jauv zungv nangc jienv ndongc ninh mbuo nyei gorngv waac mienh aqv. Hnangv nor mbuo mangc deix taux fu'jueiv nyei, mv norm hnyangx-jeiv nyei eix leiz fiem-fingx. Se gorngv aav dangh yie gorngv jienv mingh yie nyei internet ninh dingh mv zoux gong nor, gorqv-kaeqv fai ndau wuov line meih mbuo mbuox yie oc. Weic zuqc yie nyei cell phone yie yaac bungx jienv nyei. Aav dangh yie gorngv jienv waac mingh, meih mbuo mv haiz yie nor, ndau wuov tov mbuox yie. 18 hnyangx nyei fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx. Ninh mbuo buangh zuqc maiv bieqc hnyouv ganh se haaix dauh. Meiv Guoqv nyei waac heuc identity crisis. Identity crisis naaiv se mbuo mouz laanh mienh naaiv mbuo oix zuqc bieqc hnyouv wuonv hnyouv gorngv yie naaic haaix dauh. Yie se ndo wuov haaix dauh naaic maaih eix leiz gorngv, yie cuotv seix daaih weic haaix nyungc, maaih haaix nyungc jaax-zinh bun yie, yie ziangh seix naaiv yie ziangh weic haaix nyungc, haaix nyungc jaaix bun yie, yie oix zuqc ndo wuov zimh lorz. Yie maaih deix naaic m'jangc mv baac ninh mbuo haiz la'nyauv ninh mbuo ngorc-famv, ei, yie nyei fiem-fingx naaic, ndo wuov yie benx m'jangc dorn, yie nyei sin zaangc benx m'jangc mv baac yie nyei hnyouv oix naaic maaih camv nyungc hnangv benx hnangv sieqv dorn nyei oix. Maaih deix m'sieqv dorn ninh mbuo nyei sin zaangc benx sieqv, benx m'sieqv, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv oix, ninh mbuo nyei eix leiz fiem-fingx maaih nyungc baav naaic ninh mbuo zoux hnangv m'jangc, fai ninh mbuo ndo wuov nyei oix benx m'jangc. Maaih dauh baav nor ninh mbuo nyei sin ziangh duqv wuonv, ziangh duqv hlang, jaan zungx daaih, henv maaih qaqv hnangv m'jangc nor. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn naaic za'gengh henv hnangv m'jangc dorn nor. Hnangv naaic zoux bun ninh mbuo maiv bieqc hnyouv ganh aqv. Yie cuotv seix daaih benx m'sieqv dorn mv baac yie nyei hnyouv oix, yie nyei eix leiz fiem-fingx nyungc baav naaic gauh zuangv m'jangc dorn. M'jangc maaih deix naaic ninh haiz gauh zuangv m'sieqv. Naaiv sin zaangc nyei jauv hnangv nor, mv baac yiem gauh ndo nyei nqorngv-famv, yiem mv norm hnyangx nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo mv bieqc hnyouv ganh, yaac zeiz yiem ndo wuov sienx fim nyei jauv yaac zeiz aqv. Mv norm ziangh hoc fu'jueiv nyei sienx fim haih tiuv aqv. Faix nyei ziangh hoc domh mienh dorh jienv ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix, hlorpv Ging-Sou, mingh zoux leiz-baaix, mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mingh taux 18 hnyangx, boom, ninh mbuo haih liemh zeih tiuv nzengc ninh mbuo nyei sienx fim. Maaih deix cuotv Tin-Hungh, maaih deix liemh zeih guangc mv mingh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ndo wuov nyei, maaih deix za'naaic la'guaih mingh ndo wuov lorz ganh nyungc sienx, mingh seix naaiv lungh ndiev nyei jauv. Dongh wuov guai nyei fu'jueiv, maaih ziex dauh guai nyei fu'jueiv ninh mbuo nyei nqorngv-famv norm ziangh hoc butv siepv daaih, zoux bun ninh mbuo mingh lorz, mingh zimh lorz ndo wuov วิทยาศาสตร์ nyei jauv, mingh zimh lorz ndo wuov science nyei jauv. Science nyei jauv se weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo ndo wuov science naaic, meih maaih waac-naaic daaih meih mingh zimh lorz waac-dau. Meih yietv mingh zimh lorz duqv waac-dau nor, meih biux mengh gorngv, O, yie guai mi'aqv, yie hiuv mv deix jauv, yie toux aqv. Nor aengx hnangv nor zimh jienv mingh. วิทยาศาสตร์ nyei jauv, science nyei jauv se ndo wuov nyei, mbuo dingc mouz deic, mbuo dingc waac-naaic daaih liuz, mbuo mingh lorz waac-dau daaih dau mbuo oix naaic nyei jauv. Aeqv, kungx bangc ganh nyei qaqv, bangc ganh nyei za'eix, bangc ganh nyei cong-mengh camv jiex ndaangc mingh. Liuz za'naaic zoux bun ninh mbuo peux, weic zuqc buoqc zaangc nyei jauv mbuo sienx Tin-Hungh naaiv longc sienx fim. Mv baac science nyei jauv naaiv mv zeiz longc sienx fim, longc banh zeic mingh gueqv lorz, mingh zimh lorz, mingh zaah lorz cuotv daaih. Liuz nor fu'jueiv yiem mv norm qangx maaih ziex dauh guai haic, maaih cong-mengh longx gau nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo haih bungx ndortv ninh mbuo nyei sienx fim. Weic zuqc haaix dauh mingh jiex tin-dorngh aengx nzuonx daaih yiem mbuo baamh gen naaiv mv maaih haaix dauh. Maaih dongh zanc mbuo mv deix baamh mienh naaiv maaih haaix dauh buatc jiex Yesu fai? Mv buatc jiex. Ninh nyei naanx yiem ninh nyei buoz, yiem ninh nyei zaux, yiem ninh la'nyauv wuov, haaix dauh nyei buoz duqv coqv jiex, duqv ndo wuov nyei hluo jiex? Mv maaih dauh duqv hluo jiex. Hnangv naaic, weic hnangv nor, mbuo mv duqv buatc mbuo longc sienx fim naaiv benx mbuo ndo wuov Giduc, benx Ging-Sou njaaux mbuo nyei jauv. Mbuo mangc mv buatc, mv baac mbuo longc sienx fim. Liuz fu'jueiv yiem mv norm hnyangx-jeiv naaiv haaix nyungc naaic ninh mbuo mv buatc, ninh mbuo nyei buoz mv duqv hluo nor, ninh mbuo aqc duqv sienx. Sienx fim nyei jauv gengh aqc haic bun ninh mbuo. Ninh mbuo maaih lengc nyei hnyouv, maaih lengc nyei eix aqv. Ninh mbuo nyei hnyouv jiez gorn lengc caux domh mienh. Domh mienh dorh ninh mbuo, domh mienh njaaux ninh mbuo, domh mienh hnamv gau ninh mbuo. Deix naaic ninh mbuo hiuv nyei. Domh mienh hinc nyei hnamv bun fu'jueiv naaic fu'jueiv hiuv nyei, fu'jueiv buatc nyei. Mv baac yiem norm qangx naaic ninh mbuo ganh oix maaih lengc nyei hnyouv. Ninh mbuo ganh oix ndouh saaix ninh mbuo ganh. Ninh mbuo maaih diuc hnyouv hnamv gorngv, faix nyei ziangh hoc yie bangc domh mienh, ih zanc yie benx domh mienh daaih, hnangv naaic yie oix zuqc hoqc bangc yie ganh. dongh ninh mbuo hoqc bangc ninh mbuo ganh hoqc zoux banh zeic nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo oix jiez gorn maaih lenc nyei hnyouv aqv. Ninh mbuo oix dingc hnyouv weic ninh mbuo ganh. Ninh mbuo mv oix dorh mienh mingh la'nyauv ninh mbuo, mv oix dorh mienh mingh guen taux ninh mbuo camv. Ninh mbuo dingc hnyouv oix zoux nyei jauv naaic, ninh mbuo oix dorh mienh ei deix ninh mbuo, taaih deix ninh mbuo, mv dungx ba'laqc mingh laanh ninh mbuo nyungc. Naaiv ninh mbuo jiez gorn maaih lenc nyei hnyouv. Liuz maaih deix maaih sic daaih ninh mbuo zungv mv mbuox domh mienh. Gauh camv naaic ninh mbuo mv mbuox domh mienh. Maaih deix maaih baengc taux ninh mbuo zungv mv mbuox domh mienh. Ninh mbuo m'jangc dorn gauh camv nor, gem jienv weic ganh, zorqv qaqv zorqv banh zeic daaih, ndau wuov nyei tengx ganh. M'sieqv dorn nor, ndau wuov gauh camv ninh mbuo mingh taan mbuox mbuo nyei doic. Mv baac se mv zeiz dauh dauh oc. Maaih deix nor daaih ndau wuov nitv maa nyei, nitv maa nitv domh mienh, ndau koi hnyouv bun domh mienh, koi hnyouv mbuox diex maac nyei. Mv baac naaiv se yie gorngv nyei waac se yietc dauh caux yietc dauh nyei eix leiz fiem-fingx se mv fih hnangv nzengc lorqc. Naaiv se benx pou-tong nyei jauv hnangv, mv fih hnangv nzengc. Maaih deix hungh hec nyei lorqc. Maaih deix ndau wuov hnyouv mau gau, hnyouv mau nyei, yaac nitv domh mienh nyei, hungh hec nyei dorh, hungh hec nyei njaaux, yaac hungh hec nyei bieqc hnyouv. Mv baac ndau naaiv se benx pou-tong zaah daaih nyei jauv. Liuz ninh mbuo zimh lorz gong-bou aqv. Ninh mbuo zimh lorz gong-bou, lorz nyanc lorz hopv nyei gong-bou. Ninh mbuo oix maaih wuonv, ninh mbuo oix maaih zimh lorz wuov ndaangc nyei jauv. Yie benx domh mienh aqv. Yie qiemx zuqc dorng jaa, yie hnangv nor zoux. Se gorngv yie mv maaih gorngv-waac mienh, yie nyei a'nziaauc doic ninh mbuo ziouc mangc piex yie. Mengh dauh ga'naaiv naaic 18 hnyangx aqv, liemh gorngv-waac mienh lorz mv duqv. Hnangv naaic maaih deix a'nziaauc doic gorngv nyauv ninh mbuo, gorngv corngv ninh mbuo, gorngv doqc ninh mbuo. Mangc gaax yie maaih ziex dauh gorngv-waac mienh mi'aqv. Mengh naaic yietc dauh gorngv-waac mienh yaac mv maaih. Ninh mbuo nzauh heix taux gorngv-waac mienh nyei jauv. Maaih deix maaih gorngv-waac mienh daaih, ninh mbuo aengx ndouh saaix gorngv-waac mienh aqv. Yie nyei ndau wuov gorngv-waac mienh gauh nzueic meih nyei. Yie nyei gorngv-waac mienh gauh guai meih nyei. Meih nyei hnangv nor hnangv nor hnangv nor, yie nyei hnangv nor hnangv nor hnangv nor. Naaiv ndau wuov aengx maaih ndouh saaix doic yiem ndau wuov gorngv-waac mienh nyei jauv, yiem ndau wuov lorz auv lorz nqox nyei jauv. Aengx ninh mbuo aengx hnamv taux wuov ndaangc hingv. Yie nyei ziangh maengc ih zanc yie laamz zaux benx domh mienh daaih. Yie hnangv haaix nor mingh duqv wuov ndaangc? Ndau wuov nyei ninh mbuo hnamv taux lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv, hnamv taux gong-bou nyei jauv aqv. Ninh mbuo gauh guen hnyouv yiem lorz cai-doix aqv. Gauh guen hnyouv, gauh guaax hnyouv yiem lorz cai-doix nyei jauv. Dongh norm qangx nor, ninh mbuo za'gengh qiemx zuqc domh mienh bungx hnyouv ninh mbuo, mv dungx ba'laqc nanv duqv ninh mbuo ba'laqc zietc haic. Dongh norm qangx naaiv se gorngv domh mienh ba'laqc nanv duqv zietc haic nor, zoux bun fu'jueiv haih waaic. Yie buatc ziex dauh mbuo Giduc mienh hnamv fu'jueiv, gengh hnamv fu'jueiv haic. Liuz aeqv, dongh faix nyei ziangh hoc nor, mbuo mingh haaix naaic aapv fu'jueiv gan jienv mbuo mingh, mv oix bun lengh, lengc jeiv nyei benx sieqv. Sieqv se gorngv ziangh duqv nzueic, ziangh duqv maaih eix leiz, dongh wuov mienh hanc dorn hanc nyei nor, maaih dauh baav ndau wuov domh mienh ba'laqc ndau wuov nyei gunv gauh fu'jueiv, nzauh heix gauh fu'jueiv, mingh haaix aapv gan jienv mingh. Mv gunv fu'jueiv maiv oix mingh yaac aapv gan jienv mingh. Yie mbuo mv yiem biauv liuz, meih maiv haih yiem biauv, meih ganh yiem biauv naaic, mv gunv buangv 18 hnyangx aqv. Mv baac meih ganh yiem biauv naaic, ndau wuov nyei nzauh heix aqv, dangh meih mingh nziaauc dorn, nzauh heix dorn daaih nziaauc meih, ndau wuov nzauh heix gau, mingh haaix fu'jueiv maiv oix mingh, mv baac aapv gan jienv mingh. Liuz hnangv nor aapv fu'jueiv naaiv zoux bun fu'jueiv kouv gau. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Dongh naaiv nyungc domh mienh naaiv, naaiv nyungc nyei hnamv naaiv zoux waaic fu'jueiv, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv naaic ninh mbuo oix mbuo domh mienh bun deix qangx ninh mbuo dingc hnyouv weic ganh, bun deix qangx ninh mbuo yiem lengh, bun deix qangx ninh mbuo hoqc ndau wuov zoux nyungc baav banh zeic. Liuz dongh yie gorngv deix mienh naaiv, maaih ziex dauh fu'jueiv, dongh wuov domh mienh ba'laqc hatc ninh mbuo, ninh mbuo zoux ei gau nor, yietv maaih yietc norm qangx hnangv, dongh norm qangx aqv, ninh mbuo zungv zoux dorngc mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo za'gengh lorz mv duqv qangx aqv. Yietv maaih qangx pien diqv dien hnangv, ninh mbuo bangh norm ziangh hoc bueix dorn mi'aqv, bueix dorn siepv jiex dongh naaic nyungc mienh, dongh wuov domh mienh hatc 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 hatc, gengh gunv jienv gunv jienv gunv jienv. Yietv maaih yietc norm ndau wuov sic gen hnangv, ninh mbuo bueix dorn norm qangx mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo caangv qangx. Liuz maaih ziex dauh domh mienh zuqc duqv mbuo hiuv aeqv, fu'jueiv ga'sie hlo aqv. Naaiv mbuo Giduc mienh, yie mv gorngv taux mv sienx nyei mienh, mv sienx mienh aeqv, mbuo maiv haih gorngv aqv. Camv jiex ndaangc mi'aqv, gengh camv jiex ndaangc, hungh hec jiex ndaangc. Ih jaax hnoi ndau wuov bueix doic nyei jauv naaiv, ba'laqc hungh hec jiex ndaangc mingh, zoux bun mienh za'naaic lunh yiem bueix doic nyei jauv. 18 hnyangx nyei fu'jueiv, naaiv benx yietc nyungc aqc jiex bun ninh mbuo gunv ninh mbuo ganh. Dorn yaac aqc duqv gunv ganh, sieqv yaac aqc duqv gunv ganh, weic zuqc ninh mbuo nyei buonv-sin mbenc ziangx aqv. Ninh mbuo buonv-sin butv yiem 12, 13 hnyangx butv jienv daaih taux 18 hnyangx naaiv, ninh mbuo hnangv mbuo zuangx ndiangx-guaa, ndiangx-guaa zuoqc, ninh mbuo jiez gorn za'gengh wuov nyei mbenc ganh nyei buonv-sin taux dorng jaa nyei jauv mi'aqv. Liuz aeqv, dorn buatc sieqv, sieqv buatc dorn yaac gengh maaih hanc doic nyei jauv ndo gau. Mv norm ziangh hoc naaiv, fu'jueiv se gorngv mbuo hanc ninh mbuo yiem mv deix qangx naaiv, ninh mbuo gengh nzorng gau mbuo mv fungc aqv. Gengh zorng mbuo, gengh youx mbuo. Dauh baav muangx waac nor ninh ok nyei, dongh wuov hnyouv ngaengc wuov deix nor ninh za'gengh haiz zipv mv duqv domh mienh ndau wuov hanc ninh nyei jauv. Mbuo jangx mbuo ganh maah! Jangx taux mbuo ganh, weic zuqc mbuo yiem naaiv ih muonz ndau wuov gorngv nyei waac nyei mienh weic zuqc mbuo daaih benx jiex 18 hnyangx nyei, yiem 16 hnyangx lorz 18 hnyangx naaic mbuo benx jiex nyei nor gengh mv zeiz hungh hec oc. Ninh mbuo haih doix-dekc taux domh mienh nyei sienx fim hnangv jangx yie gorngv nor. Domh mienh mv gunv benx jienv zunh doz mienh, mv gunv benx jienv ndau wuov njaaux Ging-Sou nyei mienh, benx fin-saeng, hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv, mv norm ziangh hoc naaic ninh mbuo haih doix-dekc domh mienh nyei sienx fim aqv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung yie mbuo maaih joux waac gorngv, 18 hnyangx naaic se fu'jueiv doqc dorng ndau wuov ninh mbuo Meiv Guoqv nyei waac heuc public school. Public school se hungh jaa nyei horqc dorngh, hungh jaa mbenc daaih bun fu'jueiv nyei horqc dorngh. 18 hnyangx nor ninh mbuo hoqc dorng hoqc ziangx aqv. Hoqc ziangx naaiv 12 nzangh. Maaih ziex baeqv ziex cin ziex waanc ziex ziux fu'jueiv. Ninh mbuo buangv 18 hnyangx ninh mbuo hoqc dorng ndau wuov 12 nzangh nyei horqc dorngh liuz, ninh mbuo yaac maaih joux waac gorngv ninh mbuo yaac dorng ninh mbuo nyei sienx fim. Ninh mbuo nyei sienx fim, domh mienh dorh jienv ninh mbuo haih mingh duqv taux 18 hnyangx hnangv. Yie naaic 18 hnyangx mingh wuov douc aqv, ninh mbuo la'nyauv m'nqorngv-famv nyei jauv, m'nqorngv-famv hnamv nyei jauv mv dingc, tengx ninh mbuo, bun dunx ninh mbuo ganh bieqc hnyouv ninh mbuo ganh nyei jauv mv dingc liuz zoux bun ninh mbuo sienx fim tiuv aqv. Se gorngv mienh muoz-doic nyei fu'jueiv taux naaiv norm bouc tiuv ninh mbuo sienx fim, buatc ninh mbuo liemh zeih maiv jorm hnyouv mingh zoux leiz-baaix, mv jorm hnyouv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, naaiv se benx pou-tong nyei oc. Pou-tong nyei bun taux naaiv norm hnyangx-jeiv nyei mienh. Liuz mbuo hnangv nor zoux, mv dungx namx hnyouv. Se gorngv ninh za'gengh benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv nor, Tin-Hungh oix lorz qangx ndau wuov nyei baeng ninh nzuonx. Tin-Hungh oix longc ninh nyei biaav-mbiaac, oix longc ninh nyei ndaangh-ngau mingh ngau mingh koic mbuo fu'jueiv nzuonx, dongh ninh mbuo haih hnyouv ngaengc oc. Mbuo buatc ninh mbuo gengh hnyouv ngaengc gau, Tin-Hungh maaih deix zungv za'gengh cuotv Tin-Hungh mi'aqv, maiv hnamv Tin-Hungh, guangc nzengc nyungc-nyungc buoqc zaangc nyei jauv. Mv baac mv dungx namx hnyouv, mv dungx ndortv hnyouv camv jiex ndaangc. Daux gaux, daux gaux, daux gaux weic ninh mbuo. Tin-Hungh ei ninh nyei ziangh hoc, ninh haih lorz qangx goiv ninh mbuo nyei hnyouv. Weic zuqc mbuo baamh mienh hnyouv ngaengc nyei ziangh hoc naaiv, Tin-Hungh ninh oix bun mbuo seix. Mbuo oix hnyouv ngaengc bun ninh, mbuo oix doix-dekc ninh naaic, Tin-Hungh baengh fim haic. Tin-Hungh maiv aapv mbuo baamh mienh hnamv ninh. Ninh maiv aapv mbuo zoux horpc nyei jauv. Zuov taux mbuo ei mbuo nyei qaqv henv nyei ziangh hoc tiux, tinx, ndaix, biu, taux mbuo mau nyei ziangh hoc nor, wuov nzunc naaic mbuo dingh njiec daaih muangx Tin-Hungh, Tin-Hungh cingx daaih duqv mbuo nyei hnyouv dongh naaic norm qangx. Nor maaih deix ninh mbuo haih doix-dekc Tin-Hungh, doix-dekc ndau wuov nyei domh mienh nyei sienx fim, domh mienh nyei za'eix. Mbuo dingc za'eix, mbuo mbenc za'eix daaih bun ninh mbuo, oix ninh mbuo dorng jaa caux mv dauh, oix ninh mbuo longc caux mv dauh. Gauh camv oc, mienh muoz-doic. Dongh wuov fu'jueiv mbuo buatc, mbuo mbuox ninh mbuo gorngv, mv dauh sieqv naaiv gengh nzueic haic, gengh horpc haic, mv dauh dorn longx haic, ninh nyei eix leiz fiem-fingx hnangv nor, ninh guai, ninh ndau wuov hnamv Tin-Hungh, gorngv da'nyeic domh mienh diex maac yaac longx hnyouv, longx hnyouv ndaauv gau. Se gorngv mbuo ndau wuov meih dorng jaa caux ninh mbuo nyei sieqv fai dorng jaa caux ninh mbuo nyei dorn nor, za'gengh longx haic bun meih. Mbuo haih gorngv deix yietc zungv nyei waac bun ninh mbuo nyei mv baac dongh wuov mbuo dingc haaix dauh sieqv, mbuo dingc haaix dauh dorn bun ninh mbuo naaic, gauh camv dauh sieqv dauh dorn setv mueiz daaih ninh mbuo mv longc dauh. Maaih deix mbuo domh mienh i bung zungv gorngv horpc ndo wuov nyei, yie mbuo yaac benx doic daaih lauh, mbuo yaac hiuv duqv doic daaih lauh. Meih nyei hmuangv doic yie yaac hiuv duqv mbuo, mbuo yaac hiuv duqv yie mbuo nyei hmuangv doic hnangv naaic. Mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv dorng jaa nor gengh longx haic. Domh mienh i bung mingh gorngv deix jauv gorngv duqv longx gorngv duqv horpc gau liuz aeqv, zoux bun fu'jueiv gauh nyaiv doic. Zoux bun fu'jueiv dongh ninh mbuo yietv hiuv duqv gorngv, o, nyei die nyei maa zungv hnangv nor jiez gorn gorngv deix jauv mi'aqv. Zoux bun ninh mbuo i dauh maaih deix naaic gauh nyaiv doic, zoux bun maaih deix naaic zoux bun ninh mbuo naaic simv doic. Simv doic hnangv nor, mv zeiz dauh dauh, mv zeiz dauh dauh, mv baac dauh baav nor zuqc domh mienh aapv longc. Maiv haih funx zoux domh mienh aapv longc. Meih mv longc dauh sieqv nor, yie mv tengx meih liuc leiz meih nyei cing-jaa bun meih. Yie mv liuc leiz meih nyei ndo wuov jauv-louc bun meih. Meih ganh maaih banh zeic meih ganh mingh zoux, meih ganh mingh gorngv dauh sieqv, meih longc ganh dauh nor meih ganh mingh gorngv, meih ganh mingh liuc leiz, yie mv tengx meih. Aapv fu'jueiv dongh ninh mbuo hnamv wuov dauh mv duqv longc aqv, mv baac zuqc maeqv mba'nziu aqv, mingh longc dongh wuov die maa oix yie longc wuov dauh weic zuqc yie jomc zinh jomc nyaanh, yie mv maaih qaqv, yie mv haih ndo wuov zoux mv jiex hnangv nor. Dorng jaa nyei jauv mv zeiz zoux a'nziaauc oc, hnangv mienh muoz-doic mbuo bieqc hnyouv nor. Dorng jaa nyei jauv naaiv benx yietc liuz yietc seix. Mbuo dingc dorngc hnyouv yiem dorng jaa nyei jauv, za'naaic tiuv mbuo nyei ziangh maengc yiem longx mingh ciouv waaic yiem ziex nyungc camv gau. Ndo wuov nyei, mbuo oix zuqc tengx fu'jueiv bieqc hnyouv taux dorng jaa nyei jauv. Mv baac maaih deix naaic mbuo haih mbuox ninh mbuo hnangv, ninh mbuo 18 hnyangx nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo mv nangc oix muangx mbuo. Hnangv naaic, se gorngv ih muonz maaih ndo wuov benx fin-saeng nyei mienh maaih nyei, yie hiuv duqv nyei maaih deix mbuo benx ndo wuov fin-saeng nyei mienh muangx jienv naaiv nyei, benx mbuo ndo wuov zunh doz mienh nyei gong, yietc buonc benx mbuo nyei gong, mv zeiz kungx domh mienh diex maac lorqc. Mv baac domh ndo wuov nyei mbuo zunh doz mienh oix zuqc lengc jeiv nyei njaaux fu'jueiv yiem 16 mingh taux 18 hnyangx, weic zuqc ninh mbuo buonv-sin butv taux dorng jaa nyei jauv, ninh mbuo gengh oix haic dorng jaa nyei jauv, weic zuqc saeng nyei jauv naaiv yiem jienv ninh mbuo nyei nziaamv-saqv. Saeng nyei jauv yiem jienv ninh mbuo nyei nqorngv-famv, ndorm zinh nziouv hmuangx bueix njormh, jiex naaiv jiex wuov naaic ninh mbuo kungx zimh lorz sieqv lorz dorn. Meih jiex jauv meih samx mangc yie, yie samx mangc meih, mingh zoux leiz-baaix yaac dorn samx mangc sieqv, sieqv samx mangc dorn. Ninh mbuo nyei mueix naaic gengh ndo wuov maaih mueix haic bun ninh mbuo, gengh jienv haic bun ninh mbuo. Hnangv nor benx fin-saeng yiem jiu-baang oix zuqc njaaux taux fu'jueiv hnangv haaix nor zaangv ganh cing-nzengc liuz, hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux lorz auv lorz nqox nyei jauv. Domh mienh haih gorngv nyei mv baac ninh mbuo sienx domh mienh fai ninh mbuo muangx domh mienh zoqc aqv. Yiem norm qangx naaiv, ga'nyiec nyei mienh njaaux, ga'nyiec nyei mienh gorngv, ninh mbuo haiz a'nziaauc doic gorngv, ninh mbuo haiz fin-saeng gorngv, haiz ganh dauh gorngv naaic gauh maaih jaax-zinh bun ninh mbuo gauh camv jiex ninh mbuo nyei domh mienh. Hnangv nor mbuo benx zunh doz mienh, benx ndo wuov njaaux leiz nyei mienh nor, oix zuqc tengx fu'jueiv bieqc hnyouv taux lorz auv lorz nqox nyei jauv, zaangv ganh cing-nzengc nyei jauv, zaangv wuonv sienx fim nyei jauv. Yiem naaiv 15 hnyangx zien-zien nor mbuo mienh naaic ndo wuov nyei, dongh aapv dorng jaa nziouv deix naaic 12, 13 hnyangx zungv dorng jaa zungv haih bueix doic aqv. Zungv haih maaih fu'jueiv aqv. Mv baac ei hungh jaa nyei leiz, hungh jaa yaac mv nqoi nzuih bun mbuo, mv baac yiem zien norm deic-bung ninh mbuo mv maaih hungh jaa nyei leiz fai ninh mbuo mv jienv nyei jauv ninh mbuo daaih dorng jaa nziouv nyei. Hnangv nor mbuo zungv oix zuqc da'gaang daaih gauh nziouv deix. Yiem 12 hnyangx zungv oix zuqc jiez gorn njaaux aqv nyungc. Yiem norm qangx weic zuqc fu'jueiv ninh mbuo doix-dekc taux ndo wuov ziex nyungc mbuo domh mienh dingc daaih nyei jauv bun ninh mbuo maaih deix leiz, maaih deix mbuo biauv zong nyei leiz. Biauv zong nyei leiz, meih yiem jienv norm biauv nor, meih oix zuqc ei mv deix leiz, fioux nzengc nyei jauv. Mingh haaix mv dungx ndo wuov nzuonx ba'laqc hmuangx haic fai zoux haaix nyungc mv dungx ba'laqc forqv haic fai meih mv haih dorh a'nziaauc doic daaih biauv ndo wuov nyei zoux nyungc zoux nyungc, nyanc nyungc hopv nyungc nyei jauv naaiv mv horpc naaiv. Mbuo benx leiz, domh mienh dingc yietc nyeic dingc leiz bun fu'jueiv. Dongh norm hnyangx-jeiv naaic ninh mbuo oix doix-dekc mbuo. Ninh mbuo mv oix mbuo dingc leiz bun ninh mbuo. Ninh mbuo oix hnangv ndo wuov maaih gouv saeng nor, bungx cuotv ndo wuov, bungx cuotv laanh mingh. Mv dungx yiem maaih laanh gu'nyuoz. Ninh mbuo mv oix hlang ndoh ninh mbuo, ninh mbuo mv oix yiem wuov mbuo saeng-kuv oix yiem njoh wuov, ninh mbuo mv oix yiem naaic njoh gu'nyuoz. Ninh mbuo oix bungx ninh mbuo cuotv daaih, bun ninh mbuo nyei qaqv maaih mbu'ziex bun ninh mbuo dorh mingh longc. Ninh mbuo oix mbuo hnangv nor. Aeqv, mbuo nzauh heix ni. Mbuo nzauh heix se gorngv meih ei meih nyei qaqv, ei meih nyei za'eix hnangv nor zoux jienv mingh nor, diex hnoi meih buangh zuqc sic nyauv aqv. Meih buangh zuqc sic daaih nor, nzunc naaiv yaac aengx nyauv yie mbuo, kuonx yie mbuo. Mbuo nzauh heix ninh mbuo, ninh mbuo oix borngz mbuo cuotv. Mbuo oix ndau wuov nyei zanv ninh mbuo njiec, mbuo oix ndau wuov qam ninh mbuo njiec, mbuo oix ndau wuov nyei ninh mbuo muangx mbuo, mv baac ninh mbuo kungx oix borngz mbuo, borngz mbuo, borngz mbuo cuotv. Yiem jienv norm qangx gengh aqc haic nyei oc. Gengh ndouh saaix domh mienh nyei sienx fim, ndouh saaix domh mienh nyei noic camv gau, mv fungc aqv. Ninh mbuo mauv oix duqv nyei jauv se ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv oix, ei ninh mbuo ganh dingc hnyouv nyei jauv. Liuz mbuo mangc mingh bun za'eix nyei jauv yiem mbiaauc bung oc, ndau wuov zaaix bung se mangc deix ninh nyei fiem-fingx, ninh nyei eix leiz. Mbuo mangc mbiaauc bung mbuov wuov bung, bun deix za'eix, bungx fong deix, bungx fong deix taux leiz nyei jauv. Nyungc baav se gorngv mv ba'laqc longc jienv haic nor, mbuo bungx fong deix. Yietc nyungc ndau wuov nyei buoqc zaangc nyei jauv mbuo se oix zuqc longc jienv buoqc zaangc nyei jauv. Nyungc-nyungc leiz mbuo haih bungx fong deix duqv nyei, mv baac mbuo buoqc zaangc nyei leiz naaiv mbuo mv haih bungx ba'laqc fong haic. Eix leiz se oix zuqc biux mengh bun ninh mbuo hiuv taux mbuo jorm hnyouv yiem mbuo nyei sienx fim, zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim. Mv deix se gorngv mbuo zoux leiz-baaix, taux leiz-baaix hnoi ninh mbuo mv mingh nor, mv dungx ba'laqc aapv ninh mbuo haic. Se gorngv ninh mbuo mv oix mingh, ninh mbuo aapv jienv ninh mbuo mingh, mv gunv mbuo zorqv hlang zorqv limc ndoh jienv ken jienv ninh mbuo mingh taux leiz-baaix dorngh, mbuo duqv ninh mbuo nyei sin yiem jienv leiz-baaix dorngh hnangv, ninh mbuo nyei hnyouv mingh ziex norm dorngx, mingh ziex bung ziex louc nyei, maiv lamh longc, maiv lamh longc, maiv tengx yietc nyungc, jaa samx zoux mv nzueic nyei fangx hnangv. Hmien mapv maeng mapv hmuangx beu-beu leu-leu nyei, mingh zueiz jienv wuov leiz-baaix dorngh hnangv naaic. Tin-Hungh yaac mv duqv ceng duqv taaih ganh dauh buatc mbuo nyei fu'jueiv yaac hnangv nor, ninh corc zeiz gauh mv longx bun ninh yiem biauv. Eix leiz se nyungc baav mbuo haih nanv zietc nanv zietc, nyungc baav mbuo haih bungx fong, oix zuqc hoqc bungx fong deix. Mv dungx zoux ndau wuov siqv fai zoux orv-jaau ninh mbuo. Se gorngv mbuo buatc maaih deix domh mienh naaic gengh haiz ba'laqc mv nzang cuotv mingh. Fu'jueiv ndau wuov dongh buangv norm hnyangx-jeiv aqv, ndau wuov nyei ninh mbuo corc zeiz aengx zoux sic bun fu'jueiv hnangv, corc zeiz benx ndau wuov gu'nguaaz-siqv nor, aengx mingh tengx ninh mbuo nzaaux ninh mbuo nyei lui-houx, mingh tengx ninh mbuo nzox ninh mbuo nyei lui-houx, nyanc liuz an jienv wuov mv nzaaux, die caux maa aengx mingh tengx ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei hnaangx-nzormc mingh nzaaux. Mv deix naaiv mv dungx mingh oix jaaux ninh mbuo. Oix zuqc bun ninh mbuo hoqc benx domh mienh. Ninh mbuo nyei, ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv mbuo mbuox mbuo njaaux ninh mbuo, ninh mbuo mv fioux, an jienv wuov sueih binc ninh mbuo ganh. Ndau wuov nyei la'hlopv binc ninh mbuo ganh. Mbuo haih gorngv mbuo haih njaaux nyei, gorngv liuz njaaux liuz aeqv, mv dungx aengx mingh ndau wuov hnamv ninh mbuo camv daaih, ninh mbuo ganh nyei buonc gong aqv, mv bun ninh mbuo zoux, aengx mingh tengx ninh mbuo zoux. Hnangv nor nor zoux camv nor, dinh hnoi meih nyei fu'jueiv lueic mi'aqv. Ninh yietc liuz bangc meih tengx ninh nzaaux nzormc yienv, ninh yietc liuz bangc meih tengx ninh nzox lui-houx hnangv. Ninh nyei sin la'hlopv, ninh ndau wuov meih heuc ninh nzaaux ninh mv nzaaux liuz, mv dungx aapv jienv ken jienv ninh bieqc zoh. Mv norm qangx naaiv mv zeiz dongh naaic jiex liuz jiex daaih aqv, dongh faix nyei ziangh hoc hnangv. Maaih deix domh mienh naaic hnamv fu'jueiv gau, maiv kangv njaaux, maiv kangv ndau wuov bun deix qangx fu'jueiv buangh zuqc aqc nyei jauv. Hnangv naaic, mv dungx zoux siqv, mv dungx mingh zoux oix jaaux fu'jueiv. Kuinx ninh mbuo taux dingc hnyouv weic ganh caux zorng-mbenc wuov ndaangc nyei jauv. Mv norm ziangh hoc gauh camv qiemx zuqc die. Se gorngv lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, kauv cong-mengh nyei jauv, qiemx zuqc die nyei qiex gauh camv, qiemx zuqc die jiu tong caux fu'jueiv gauh camv, taux ninh mbuo ndau wuov nyei caangh laangh, taux ninh mbuo daav za'eix, taux ninh mbuo nyei ziangh maengc. Dorn aac sieqv, ih hnyangx meih doqc horqc dorngh aav lamh deix ziangx aqv, benx nqa'haav laai wuov hnyangx aqv. Mbuo ndau wuov nyei juangc jienv hnamv deix, meih doqc naaiv baan horqc dorngh ziangx liuz hnangv haaix nor zoux, meih hnamv taux ndau wuov mingh wuov ndaangc nyei jauv, hnamv mingh haaix bung, haaix nyungc ndau wuov meih oix, meih gauh oix, fai meih ndau wuov hoqc hiuv nyei jauv meih oix borqv hoqc camv mingh haaix nyungc. Liuz aeqv, mbuo jiez gorn caux naaic deix fu'jueiv, mv dungx sekv-sekv nyei. Mbuo sekv-sekv nyei yiem nor, fu'jueiv za'naaic buatc, aa die aa maa mv guen yie, mv guaax hnyouv yie, sueih binc aqv. Maaih deix hnangv nor, maaih deix corc zeiz mangc mv duqv fu'jueiv buangv 18 hnyangx liuz aeqv, heuc ninh mbuo dingh njiec daaih paaiv gong zunc, heuc ninh mbuo faaux liangx-ndeic mingh, ndau wuov zoux liangx-ndeic nyei gong, heuc ninh mbuo dingh mv dungx mingh doqc sou aqv. Ndau wuov nyei cuotv daaih zoux gong aqv, yaac maaih nyei. Mv zeiz dauh dauh haih ndau wuov ziangx naaiv 12 nzangh fai buangv 18 hnyangx liuz, haih maaih zinh maaih nyaanh bieqc domh horqc dorngh. Mv zeiz dauh dauh fu'jueiv hnangv naaic. Maaih deix domh mienh oix gau mv baac mbuo zinh mbuo nyei nyaanh daaih mv duqv, mbuo daaih mv haih zoux mv duqv, mv deix nor daaih mv haih fungc zoux. Mv baac se gorngv fu'jueiv maaih hnyouv mingh kauv hoqc, fu'jueiv oix borqv hoqc ninh mbuo nyei hoqc hiuv nyei jauv camv faaux, domh mienh oix zuqc tengx jienv ninh mbuo daav za'eix. Domh mienh oix zuqc tengx jienv ninh mbuo lorz za'eix. Mv zeiz kungx ndau wuov nyei donv ninh mbuo njiec. Maaih ziex dauh fu'jueiv guai gau, cong-mengh longx gau, mv baac weic mv duqv qangx bieqc horqc dorngh. Naaiv liemh jienv meih mbuo, dongh zanc meih mbuo, yiem naaiv mbuo maaih 200 lengh nyei mienh. Zinh ndaangc laaix jomc kouv nyei jauv, meih mbuo mv deix 200 lengh nyei mienh naaiv mv duqv bieqc horqc dorngh mingh kauv hoqc. Yie sienx gorngv dongh meih mbuo muangx jienv mv deix mienh naaiv, se gorngv meih mbuo duqv bieqc horqc dorngh mingh kauv hoqc nor, meih mbuo haih zoux duqv banh zeic ziex nyungc, meih mbuo hoqc hiuv daaih haih zoux duqv ziex nyungc. Mv baac weic mbuo mv duqv qangx bieqc horqc dorngh mingh kauv hoqc liuz aeqv, zoux bun meih mbuo piatv ndau wuov hoqc hiuv nyei jauv. Se gorngv fu'jueiv jorm hnyouv oix bieqc domh horqc dorngh kauv hoqc nor, mbuo oix zuqc caux jienv ninh mbuo cuotv za'eix, mbenc hnyouv bun ninh mbuo caux kuinx ninh mbuo. Maaih deix mbuo oix zuqc fongv deix ninh mbuo, liuz ninh mbuo cingx daaih haih mingh duqv. Ndau wuov nyei kuinx, maaih deix qiemx zuqc domh mienh kuinx ninh mbuo taux kauv hoqc nyei jauv, bieqc horqc dorngh nyei jauv. Mv dungx aapv oc. Ndau wuov maaih deix domh mienh aapv fu'jueiv. Fu'jueiv ninh ndau wuov nyei Tin-Hungh mbenc ninh nyei nqorngv-famv, ninh guai yiem mv nyungc, guai yiem mv diuc jauv, ninh oix bieqc mv bung, ninh oix mingh hoqc taux mv deix jauv-louc. Domh mienh maiv oix, domh mienh oix aapv ninh daaih, maiv, meih oix zuqc hoqc nyungc, meih oix zuqc hoqc nyungc, meih oix zuqc bieqc naaiv hnangv. Se gorngv meih mv hoqc nyungc nor, ndau wuov nyei diex hnoi meih hoqc cuotv daaih maiv lamh longc haaix nyungc, yie mbuo yaac mv tengx meih. Yie tov taan diuh ndau wuov Janx-Kaeqv nyei gouv, zien oc, zien gouv. Weic zuqc Janx-Kaeqv naaic ninh mbuo ndau wuov za'gengh jienv haic caux domh mienh nyei mengh dauh mengh hoc, ndau wuov buang hmien, ndau wuov nyei buang hmien diev nyaiv nyei jauv zoux bun maaih mengh dauh mengh hoc nyei yiem lungh ndiev Janx-Kaeqv longc mv nyungc leiz jienv jiex. Da'nyeic nyungc haih bungx ndortv duqv nyei, mv baac ninh mbuo nyei hmien mueic ninh mbuo mv maaih leiz bungx ndortv, ninh mbuo mv bungx ndortv nyei dangh. Ninh mbuo zoux dorngc mv baac ninh mbuo mv nyiemc, ninh mbuo mv nyiemc mv laengz dorngc. Hnangv ih zanc mbuo buatc nyei ndau wuov COVID naaiv, COVID nyei baengc naaiv zien-zien yiem Janx-Kaeqv deic-bung cuotv daaih, mv baac ninh mbuo maiv laengz maiv ndaam-dorng, ninh mbuo oix puotv guangc gorngv naaic maiv zeiz yiem ninh mbuo deic-bung cuotv, mv zeiz yiem ninh mbuo zoux cuotv. Janx-Kaeqv se maaih norm eix leiz fiem-fingx. Liuz aeqv, gorngv taux mv buonc mienh naaiv za'gengh zien nyei. Mv buonc Janx-Kaeqv naaiv guai, die yaac benx ndie-sai, ndau wuov nyei maa yaac benx ndie-sai. Liuz aeqv, dorn yaac hoqc benx ndie-sai. Oix zuqc naaiv taux sieqv. Sieqv wuov dauh ninh mbuo yaac gorngv, meih yaac oix zuqc benx ndie-sai. Hnangv naaic, mv dauh sieqv ninh gorngv, Die aac, maa, mbuo nyei biauv zong naaiv maa yaac ndie-sai, die yaac ndie-sai, gorx yaac ndie-sai. Hnangv naaic, yie oix mingh hoqc ganh nyungc. Mbuo maaih ndie-sai ndau wuov buangv biauv nzengc aqv. Hnangv naaic yie hnamv taux ganh nyungc, yie oix mingh hoqc ganh nyungc. Ninh nyei die hnangv nor gorngv. Ninh nyei die gorngv mbuox ninh, Duqv nyei. Meih oix mingh hoqc ganh nyungc duqv nyei, mv baac meih oix zuqc bangc meih ganh. Meih oix zuqc bangc meih ganh nyei qaqv, oix zuqc bangc meih ganh nyei banh zeic. Yie maiv liuc leiz meih. Yie maiv tengx nyaanh meih. Yie mv gunv taux meih. Se gorngv meih oix yie tengx horqc dorngh nyei zinh, horqc dorngh ging tengx bun meih haih duqv bieqc domh horqc dorngh, liuz aeqv, tengx jienv zinh nyaanh bun meih haih duqv hoqc taux dorngh hoqc taux ziangx nor, meih oix zuqc hoqc benx ndie-sai. Se gorngv meih hoqc benx ndie-sai nor, yie mbuo, meih nyei maa caux yie, yie mbuo tengx meih junh nzengc. Meih baeqc baeqc nyei duqv mingh hoqc. Mv baac se gorngv meih mv muangx yie mbuo nyei waac, meih ganh ginv hoqc ei meih nyei hnyouv oix nor, meih oix zuqc ei meih ganh nyei banh zeic aqv. Yie mv maaih yietc buonc tengx meih. Hnangv haaix nor, m'dauh sieqv ninh hiuv duqv gorngv ndie-sai nyei jauv naaiv mv zeiz ninh za'gengh oix benx lorz nyanc lorz hopv nyei gong, benx ninh ziangh maengc nyei gong, ninh maiv oix. Mv baac weic ninh jomc zinh jomc nyaanh, weic ninh qaqv mv gaux, weic ninh banh zeic mv gaux, liuz ninh oix zuqc zoux ei ninh nyei domh mienh diex maac, zoux bun domh mienh diex maac a'hneiv. Zatv ganh njiec daaih, aapv ganh ndorpc-ndorpc lorqc-lorqc nyei, ndongc haaix nyei maiv oix, ndongc haaix nyei kouv, mv baac mingh hoqc bieqc ndau wuov nyei, mingh hoqc ndie-sai nyei domh horqc dorngh. Aapv ganh ziex hnyangx nyei hoqc ndie-sai naaiv mv zeiz ndau wuov hnyangx baav. Pou-tong naaic 6 hnyangx mingh lorz 8 hnyangx. 6 hnyangx mingh lorz 8 hnyangx cingx daaih hoqc duqv ziangx, mv zeiz hungh hec. Yaac gengh njiec ndau wuov buonv camv gau. Liuz ninh aapv ninh ganh hoqc taux dorng, hoqc taux ziangx, duqv piux daaih. Duqv piux daaih liuz hnangv haaix nor, ninh dorh piux mingh cunv bun jienv ninh die. Aa die aac, aa maa, meih mbuo oix yie kauv hoqc nyei wuov, ei meih mbuo nyei hnyouv, ei meih mbuo nyei hnyouv oix. Naaiv yie hoqc ziangx aqv. Naaiv yie nyei piux bun jienv die, bun jienv maa liuz, nzauh daaih za'naaic benx yietc dauh nqorngv-famv waaic nyei mienh. Za'naaic nqorngv-famv waaic mi'aqv. Hoqc duqv benx ndie-sai yaac maiv haih dorh mingh longc weic zuqc ninh daaih maiv oix. Ninh daaih mv oix ndau wuov nyei benx ndie-sai. Dongh ninh oix nyei buonc domh mienh aapv jienv ninh, mv bun ninh zoux. Liuz ninh za'naaic benx yietc dauh nqorngv-famv lunc, nqorngv-famv waaic nyei mienh aqv. Maiv haih zoux yietc nyungc hnyouv aqv, weic qiex jiez mbuoqc mv duqv nzauh daaih butv cuotv nqorngv-famv baeqc. Hnangv naaic, tov bun mv diuh Janx-Kaeqv nyei jauv-louc, Janx-Kaeqv nyei hmuangv doic nyei gouv njaaux mbuo benx domh mienh. Maiv dungx aapv fu'jueiv mingh bieqc horqc dorngh kauv hoqc ei mbuo domh mienh oix ninh mbuo hoqc nyei jauv, bun ninh mbuo ganh haih dingc hnyouv, weic zuqc haaix nyungc ninh mbuo oix naaic, ninh mbuo gauh njiec duqv buonv, gauh maaih noic, gauh ndau wuov nyei zoux banh zeic. Aav dangh ninh mbuo hoqc dorng hoqc ziangx mingh nor, ninh mbuo dorh naaic daaih mingh lorz nyanc lorz hopv, mingh zoux banh zeic, mingh tengx ganh tengx ganh dauh naaic gauh maaih jaax-zinh jiex. Hnangv naaic, daux gaux bun Tin-Hungh dorh jauv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih dingc hnyouv duqv horpc yiem kauv hoqc nyei jauv. Kuinx ninh mbuo gauh camv, mv dungx aapv ninh mbuo. Ndau wuov yiem dorng jaa nyei jauv, maaih deix domh mienh fu'jueiv buangv 18 hnyangx, ndau wuov mv gaengh buangv zungv, gorngv jienv ndaangc loh, mv gaengh buangv zungv aapv jienv fu'jueiv aqv. Meih oix zuqc dorng jaa, yie gox loh, lauh yie daic loh, yie oix mangc gu'nguaaz-fun, yie oix buatc gu'nguaaz-fun. Mbuo longc camv nyungc za'eix nyei. Daaih ndau wuov nyei, ndoh fu'jueiv nyei hnyouv, aapv fu'jueiv dorng jaa nziouv, gengh maaih camv gau. Ndau wuov nyei oix fu'jueiv dorng jaa, dorng jaa, dorng jaa nziouv, mv dungx kuinx ninh mbuo, mv dungx aapv ninh mbuo dorng jaa nziouv. Se gorngv ninh mbuo dingc hnyouv oix dorng jaa nziouv, mbuo daaih hiuv duqv gorngv yietv dorng jienv jaa liuz aengx zoux banh zeic hoqc hiuv mingh ndo nyei jauv naaic daaih aqc haic aqv. Maiv zeiz hungh hec aqv. Dongh oix kauv hoqc, yie yietc dauh dengv yiem kauv hoqc nyei jauv, weic zuqc yie zaah mangc yiem yie mbuo nyei douz zong, yie nyei ong-gux ndau wuov taaix ngaeqv ziex doic maiv duqv bieqc jiex horqc dorngh. Gengh maiv bieqc jiex horqc dorngh, liemh ganh nyei mbuox zungv haih fiev. Yie yietc dauh ndau wuov cuotv seix daaih domh mienh jomc yiem mbong zaangc, ndau wuov nyei zoux liangx zoux ndeic, mv duqv bieqc horqc dorngh. Yie nyei diex yaac mv duqv bieqc jiex horqc dorngh. Yie hnamv gau oix bieqc horqc dorngh, yie cuotv seix yiem Laauh deic, yiem ndau wuov nyei Sainyabuli. Yie hnamv gau oix mingh horqc dorngh maiv haih duqv mingh, weic zuqc domh mienh jomc yaac yiem duqv ndau wuov leiz mungv go. Nqa'haav biaux cuotv taux Taiv deic benx ndau wuov biaux deic-bung nyei mienh, yiem ศูนย์ ndau wuov แม่จริม, ndau wuov nyei ศูนย์ทบทวน จังหวัดแม่จริม gorngv dorngc mingh. Yie hnamv haic oix doqc sou, kaux bangc ndau wuov hungh jaa ninh mbuo daaih njaaux Taiv nzaangc yiem naaic ศูนย์ gu'nyuoz duqv hoqc i ziex hnyangx. Liuz nqa'haav biaux cuotv korng-laan, mienh muoz-doic hiuv duqv nyei, yie biaux cuotv korng-laan mingh, biaux cuotv ศูนย์ mingh yiem korng-laan 2 hnyangx, duqv ndau wuov doqc, duqv doqc deix sou yiem naaic, duqv bieqc horqc dorngh mingh doqc 2 hnyangx sou, liuz se aengx da'nqaang bieqc ศูนย์ aengx duqv doqc 1 hnyangx. Yie Taiv deic se yie duqv hoqc ziangx da'feix ginc fai da'feix nzangh, Janx-Taiv nyei nzaangc. Mbuo naaic hnangv, yie yiem mbuo hnoi cuotv nyei ziangh hoc taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, liemh ganh nyei mbuox yaac maiv haih fiev, nzangc-maac yaac maiv hiuv, gengh lorngx lorngx dorngx dorngc nyei. Yie zaah mangc yiem mbuo, yie mbuo hmuangv doic nyei seix zeiv, gengh piatv mv duqv kauv hoqc nyei jauv. Liuz yie ciex daaih dingc hnyouv, dingc hnyouv daaih bieqc horqc dorngh mingh longc qaqv nyei hoqc, longc qaqv nyei ei dongh yie maaih nyei banh zeic tov Tin-Hungh tengx yie. Yie yietc nyungc, yie hoqc dorngh horqc dorngh mingh liuz, yie mingh hoqc benx ndau wuov nyei จันทร์ตำรวจ fai ninh mbuo ndau wuov, mbuo mienh waac mv hiuv duqv gorngv hnangv nor, mingh ndau wuov tengx zaangv deic-bung, zaangv la'nyauv nyei sic nyei mienh oc. Mbuo yiem Taiv deic nor mbuo heuc benx haaix nyungc, benx Janx-Taiv fai? Maaih camv norm mbuox nyei. Yie mingh hoqc benx naaic, mingh hoqc aav lamh deix ziangx domh mienh diex maac gorngv, O, maiv haih. Meih mingh ndau wuov hoqc zorqv janx-zaqc, mingh tengx ndau wuov hungh jaa liuc leiz la'nyauv nyei jauv, aav dangh ndau wuov buangh zuqc janx-waaic, buangh zuqc janx-zaqc nor, ninh mbuo zorqv meih nyei maengc mingh nor, hnangv nor zoux yie mbuo juotc buoz zaux mi'aqv, maiv haih aqv. Liuz nor hnamv hnamv, gengh zien nyei. Ndau wuov ih zanc aeqv, domh mienh diex maac kungx bangc yie nduqc dauh, tengx ninh mbuo gorngv waac, tengx ninh mbuo liuc leiz sou-gorn ziex nyungc. Aav dangh mbuo mangc ndau wuov mingh zorqv janx-zaqc naaiv, mingh tengx zaangv ndau wuov nyei taaih-baengh nyei jauv yiem mbuo deic-bung, yiem mbuo da'luonx zuonv naaiv gengh mv zeiz hungh hec, buangh zuqc ziex nyungc waaic nyei mienh nor mbuo haih ndortv maengc nyei. Cingx daaih jiuv hnyouv, jiuv hnyouv daaih hnangv nor nor, wuov oix hoqc benx fin-saeng, cingx daaih aengx da'nqaang mingh hoqc. Hnangv naaic, ndau wuov nyei yie yietc dauh se jienv taux kauv hoqc nyei jauv. Yie nyei fu'jueiv yaac jienv, yie yaac jienv bun ninh mbuo taux kauv hoqc nyei jauv. Hnangv naaic yie yaac oix kuinx mienh muoz. Mv baac mv zeiz dauh dauh yiem zuqc ndau wuov mbuo haih bun fu'jueiv mingh kauv hoqc mbienc nyei dorngx oc. Hnangv mbuo yiem gemh zuang naaic mv mbienc aqv. Mbuo ndau wuov zinh nyaanh nyei jauv yaac aqc bun mbuo, dorngx dauh yaac go. Naaiv yie gorngv nyei waac se dongh wuov ninh mbuo haih mingh duqv taux nyei dorngx, ninh mbuo haih hoqc duqv taux nyei dorngx wuov, mbuo tengx jienv kuinx jienv ninh mbuo mingh. Ih zanc yie a'hneiv, bangc naaiv yie oix gorngv deix, yie a'hneiv haic buatc naaiv ndau wuov mbuo yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh lunx mienh. Janx-Zei Guoqv nyei mienh lunx mienh ndau wuov nyei yie buatc meih mbuo jiez gorn longc banh zeic. Tin-Hungh bun meih mbuo maaih zingh nyeic. Ih zanc meih mbuo jiez gorn hoqc fiev nzung, meih mbuo mborqv daanh baah, meih mbuo ndau wuov nyei mborqv piano ziex nyungc meih mbuo liouc jienv daaih, liouc jienv daaih. Liuz meih mbuo yaac maaih deix njiec mungv mingh doqc sou, mingh kauv hoqc hlang jienv, hlang jienv, hlang jienv faaux. Yie a'hneiv gau, yie duqv buatc mv norm ndau wuov fangx zeiv, duqv buatc mv norm eix leiz za'gengh longx haic. Ih zanc maaih ziex dauh longc meih mbuo nyei zingh nyeic nqaengc jienv, nqaengc jienv, nqaengc jienv daaih, gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Hnangv nor yie cingx daaih oix kuinx mienh muoz-doic, oix kuinx ndau wuov mbuo jiu-baang doic dengv mbuo nyei fu'jueiv yiem kauv hoqc nyei jauv. Se gorngv mbuo mv duqv kauv hoqc nyei jauv camv nor, mbuo Iu-Mienh mv fingx daaih yietc liuz kungx lorqc nqaang hnangv, mbuo zunc ganh fingx maiv zaaic. Oix zoux banh zeic nyei jauv mbuo yaac mv haih zoux aqv. Ganh dauh haih zoux cuotv ziex nyungc mv baac mbuo oix zoux yaac mv haih zoux. Hnangv nor se yie yietc dauh dengv taux ndau wuov kauv hoqc nyei jauv, kuinx fu'jueiv taux ninh mbuo nyei sienx fim. Mbuo gunv kuinx jienv, kuinx jienv ninh mbuo mingh, mv dungx aapv ninh mbuo, mv baac kuinx jienv, kuinx jienv ninh mbuo mingh, tengx ninh mbuo maaih wuonv hnyouv yiem Tin-Hungh gauh camv jiex. Dongh norm hnyangx-jeiv nyei fu'jueiv, se gorngv ninh mbuo maiv wuonv hnyouv yiem Tin-Hungh nor, nyungc-nyungc ninh mbuo ceix daaih nyei naaic benx hei nyei gorn-ndoqv mi'aqv. Yietc norm wuonv haic nyei gorn-ndoqv hnangv mbuo duqv hoqc jiez daaih se mbuo nyei sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh. Yie hiuv duqv gorngv maaih deix mienh muoz-doic yiem naaiv meih mbuo duqv cuotv Tin-Hungh mingh, mv gunv weic haaix nyungc, weic baengc nyei jauv fai weic sic fai weic haaix nyungc mbuo duqv cuotv Tin-Hungh mingh, ih zanc aengx da'nqaang daaih lorz Tin-Hungh, tengx jienv mbuo a'hneiv oc. Mienh muoz-doic aac, tov haiz yie mv joux waac. Yiem seix zaangc nyungc-nyungc mbuo haih ndortv duqv nyei, nyungc-nyungc mbuo haih ndau wuov nyei bungx lorz duqv nyei, mv baac longc jienv jiex mbuo mv haih bungx ndortv, mbuo mv haih guangc, mbuo mv haih dorh mingh yienc, mv haih dorh mingh tiuv se mbuo nyei sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo piatv mbuo nyei sienx fim yiem Tin-Hungh mingh nor, mv gunv mbuo zornc duqv lorz duqv haaix nyungc ndongc haaix camv ndongc haaix longx yiem mv norm seix zaangc, lauh ninh daaih lomh-lomh nyei mbaang nzengc. Taux mbuo yietv guei seix nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc yietv leih mbuo nyei sin, mbuo norm sin ninh daaih fopv njiec ndau, ninh daaih king njiec ndau nyei aqv. Benx haaix nyungc? Benx janx-daic mi'aqv. Aengx jangx haih gorngv waac nyei ziangh hoc benx mienh nangh mienh, benx maaih norm mbuox nyei mienh, benx taux yie ganh. Dongh zanc mbuo haiz yie gorngv jienv waac naaiv, mbuo heuc yie zoux nyutc sinx, fai nyei domh mienh mbuo heuc da'fin. Aav dangh qiex yietv leih yie, yie da'naaic ndau wuov nyei king njiec ndau daic njiec ndau mingh, mv zeiz nyutc sinx aqv, mv zeiz da'fin aqv, janx-daic mi'aqv. Ni, mbuo maaih jaax-zinh nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh nyei ziangh hoc, dongh wuov maengc corc yiem jienv sin, mbuo haih gorngv waac nyei ziangh hoc naaic, ndau wuov maaih jaax-zinh hnangv. Aav dangh maengc yietv leih mbuo norm sei liuz, mbuo za'naaic benx janx-daic mi'aqv. Mbuo mienh gengh guai haic orqc, maiv oix nyiemc benx mienh daic, maiv oix ndaam norm mengh. Mbuo mienh gengh guai haic. Maaih ziex nyungc mbuo maiv oix ndaam mbuo ganh, mbuo kungx oix maaic bun Janx, maaic bun Janx hnangv. Mienh daic mingh mbuo gorngv ndau wuov Janx daic. Mienh ganh mv benx ndau wuov mingh zoux zaqc nimc mienh nyei ga'naaiv, mbuo mv oix nyiemc gorngv mbuo benx mienh ga'naaiv waaic ndau wuov zoux zaqc mienh, mbuo mingh gorngv janx-zaqc, mingh maaic bun Janx, maaic bun ganh fingx. Mbuo mienh yietc norm dorngx zinh ndaangc naaiv gengh guai haic oc, guai yiem mv deix jauv, mv baac mbuo zuqc nyiemc, oix zuqc zipv mbuo ganh. Hnangv nor, ndau wuov mbuo dingh jienv naaiv oc, ndau wuov nyei bun ndau wuov Lai Jiex fin-saeng caux Kaeqv Butv fin-saeng aengx dorh mbuo ndau wuov nyei hitv dangh yiem norm qangx, dangh mbuo daaih aengx borqv mingh. Ok, nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv dorh jienv mbuo juangc jienv mangc taux 18 hnyangx nyei hnyangx-jeiv orqc, fu'jueiv nyei 18 hnyangx nyei hnyangx-jeiv. Gorqv-kaeqv aac, yiem deix qangx hnangv nor ndongc haaix saeng? Gauh laah ndau wuov yie buatc za'gengh mbuo nyei ndau wuov nzunc jiex laah yie fov. Ndau fin-saeng cuotv nyei fai fin-saeng aac? Yiem nyei oc. Yiem nyei. Meih cuotv screen ndau wuov meih share, stop share nyei fai? Yie stop nyei oc. Oc, za'gengh oc, za'gengh nor. Liemh zeih nyei ndau wuov screen deix laai mingh. Hnangv nor wuov yie stop share mingh fai lorqc? Dangh cuotv, dangh cuotv, dangh cuotv, dangh cuotv. Haiz qiex daaih nyei gorqv-kaeqv aac? Haiz, haiz nyei. Dangh oc. Ok. Mienh buatc nyei lorqc, mv baac mv buatc mbuo nyei, wuov nyei screen deix laai mingh. Ok. Mv baac haiz jienv qiex nyei oc. Haiz jienv qiex nyei laah, gorngv jienv mingh maah. Hnangv nor mienh muoz aac, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv dorh jienv mbuo hoqc hiuv taux 18 hnyangx fu'jueiv nyei fiem-fingx orqc. Zeiz nyei hnangv zinh ndaangc mbuo zuqc bieqc hnyouv weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv baac benx jiex 18 hnyangx nyei hoh saeng fai sieqv dorn orqc. Naaiv deix ziangh hoc nor hnamv daaih mbuo yaac saeng nyei orqc, dauh dauh yaac gengh saeng nyei. Hnangv naaic nor orqc, laengz zingh haic, laengz zingh fin-saeng duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv bun mbuo mangc liuz, bun mbuo hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv taux ih jaax hnoi fai mbuo nyei mienh lunx orqc, fai mbuo nyei fu'jueiv, fai mbuo nyei dorn, fai mbuo nyei sieqv orqc. Hnangv naaic nor, tov ninh ganh tengx jienv mbuo. Gorqv-kaeqv aac, nor wuov longc 18 hnyangx nyei ziangh hoc. 18 hnyangx ziangh hoc yie jangx nangc duqv loh, mv baac jangx duqv deix laaix 18 hnyangx naaiv yiem Paa^le laangz aqv. Hnangv nor. Saeng haic oc. Mv baac mbuo mv haih gorngv lorqc, maaih camv nyungc camv haic. Za'gengh camv. Liuz nor mingh coqv, mbuo daaih 18 hnyangx, m'sieqv dorn 18 hnyangx oc, caux ninh mbuo nziaauc jaax la'haaix, gorngv waac nziaauc ndau laangz la'haaix, gorngv m'sieqv dorn, liuz zungv mborqv yie naaiv, maaih norm naanx yie naaiv, nqorngv yie naaiv, maaih norm naanx yie naaiv. Dorn mborqv fai sieqv mborqv laaix? Sieqv aqv, mbuo mingh daux ninh mbuo, ninh mbuo zorqv biauv zoi za'naaic baqv bieqc naaiv nyei. Ninh mbuo buatc a'mangc haic, ninh mbuo mv oix nor. Zeiz nyei laaix, ninh mbuo buatc mbuo naaic buatc la'hongx haic, a'mangc haic, ninh mbuo mv oix nor, ninh mbuo za'naaic nor zoux mv bei lorqc. Naaiv mienh muoz duqv jiu tong deix mbuo, mbuo ganh nyei oc, mbuo ganh ni mbuo 18 hnyangx nyei ziangh hoc nor hnamv daaih oc. Zinh ndaangc gox baan nor, mv deix 18 loh, 13, 14 jienv daaih saeng lauh haic oc. 15 hnyangx maaih deix zunv zorng jaa nyei oc. 18 hnyangx nor zoux die lauh aqv oc. Naaiv nor, mv baac yiem ih jaax hnoi nyei lungh ndiev nor mbuo buatc taux gorngv dorng jaa nyei jauv se aengx gauh zaih jienv mingh. Liuz laengz jeiv nyei oc, hnangv mbuo gorngv nor, mbuo buatc liuz, mbuo duqv hoqc hiuv liuz, mbuo dorh mingh longc yiem mbuo nyei fu'jueiv oc. Laengz jeiv nyei ih zanc hnamv daaih hnangv yie ganh nyei nza'hmien buonc nyei dorn nyei sieqv, 13 taux 15 hnyangx hnangv nor, yie ziouc haiz hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnyangx-jeiv haih hlo jienv faaux 18 hnyangx naaiv norm fiem-fingx se ninh mbuo ganh oix orqc, maaih ninh mbuo ganh nyei buonc fai ninh mbuo benx sieqv dorn houh saeng nor, mbuo oix zuqc njaaux, mv zeiz gorngv aapv ninh mbuo, mv zeiz dangv fai ndoh fai wuonx jienv ninh mbuo, mv baac yiem ga'hlen mangc jienv, njaaux jienv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo, weic zuqc ninh bun ninh mbuo mv haih yangh dorngc jauv orqc. Weic zuqc hnangv a'jang fin-saeng gorngv nor, ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, mv dungx gorngv sienx nyei mv sienx nyei orqc, 18 hnyangx fai njaaux sieqv njaaux dorn, bueix sieqv bueix dorn nyei jauv naaic ging buatc ba'laqc hungh hec cuotv mingh nyei orqc. Ih jaax hnoi nyei jauv yaac buatc benx zuiz benx waaic nyei jauv. Hnangv naaiv nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor mbuo hnangv haaix nor hoqc hiuv liuz, mbuo ziouc haih bieqc hnyouv liuz, mbuo ziouc maaih za'eix oc, maaih za'eix daaih hnangv haaix nor goux njaaux dorh jienv mbuo fu'jueiv wuov nyungc orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor, ok, maaih deix hnyungv jaa fai? Mv maaih oc, mbuo caux deix mienh jiu tong dien fai? Hnangv naaiv nor mbuo caux mienh jiu tong dien. Buatc camv dauh mienh ninh mbuo fiev daaih camv nyei oc, ninh mbuo za'gengh fiev daaih laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng njaaux maaih camv dauh nyei. Dauh baav yaac heuc gorngv ndau wuov heuc daux gaux weic nor, dangh mbuo jangx jienv daux gaux weic nqa'haav orqc. Liuz caux liuz nyei, liuz gorngv heuc daux gaux weic deix ninh, daux gaux weic deix ninh nyei maa orqc. Liuz ninh buatc maaih dauh heuc Faam Mengh, ninh benx gorngv ninh jaang mun nor, dangh heuc mbuo tengx daux gaux deix nor. Maaih camv dauh lorqc. Hnangv nor yie fiev jienv orqc. Hnangv naaiv nor mienh muoz laengz zingh oc, mbuo duqv bieqc daaih liuz a'jang bieqc ndaangc wuov deix ninh jienv naaic tiux fou-guaix liuz baan lorz mv buatc naaiv orqc. Wuov deix gauh camv nor se dongh wuov duqv buatc taux mbuo mienh muoz yiem naaiv orqc, duqv fiev waac daaih, fiev nzaangc daaih orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Gauh kaav a'jang duqv deix dauh fai yiem naaiv mienh muoz? Ndau wuov maaih dauh naaiv heuc Dangc Naix nor, ninh gorngv laengz zingh fin-saeng oc, gorngv daaih gengh tengx duqv yie mbuo camv haic. Gorngv, mv dauh ninh yiem Janx-Zei lorqc, mv dauh naaiv daaih yiem Janx-Zei. Aengx caux dauh Bungx Buv nor, Bungx Buv, mv baac yie hnamv daaih yiem Janx-Zei. Ninh gorngv laengz zingh fin-saeng oc, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng oc nor. Naaiv ninh gorngv yiuc sin fin-saeng lorqc. Ninh gorngv njaaux dauh laanh, ninh mv gorngv meih oc, ninh gorngv, gorngv yie. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv dauh Aengx Naanc orqc, Huaang Puix, Luangh Yunh orqc, aengx caux jienv dongh yie jangx dorngc nor, naaiv dauh dorc se wuov Zanh Wangc fin-saeng nyei maa orqc, hnangv naaiv nor a'hneiv nyei. Naaiv deix yietc zungv dauh dauh aengx caux jienv dorc Nutv oc, Nutv Qiex Ndaa yiem Nitv Kom jiu-baang doic wuov orqc, Nutv Qiex Ndaa Lunx Jiex Diqc. Laengz zingh oc, wuov maaih mienh lunx caux jienv bieqc daaih orqc, Kat orqc, Kat yaac duqv bieqc daaih caux jienv buangh doic. Naaiv Wan Naa Saeqv Deix orqc, yiem jiex สันติภาพ nyei jiu-baang doic, buatc dorc aav ndaeqc dorc orqc, o, mbei fin-saeng, Zeux Baaux, dauh dauh duqv bieqc naaiv daaih. Wuov Naaiv Fei orqc, Naaiv Pong สิริวิโรจน์ orqc, Manv Seng Saeqv Paanh, o, Ziouv Ziemv Gu yaac duqv bieqc naaiv daaih caux jienv orqc, yiem wuov Huih Naang Nyiuv jiu-baang doic wuov orqc, a'hneiv zipv dauh dauh oc. Ga'kaeqv maaih deix haaix dauh fai? Maaih dauh mv daaih heuc ndau wuov Saan Lai, yie Janx-Zei deic-bung, ninh gorngv, o, tov Ziouv ceix fin-saeng, ceix fuqv bun fin-saeng oc nor. Aengx caux dauh yie mbuo daaih baav Zuangx Liuz nor beiv, Zuangx Leiz nor beiv orqc, Janx-Zei mienh oc, Janx-Zei mienh fiev daaih. Maaih dauh ndau wuov Iu-Mienh, ninh gorngv Iu, ninh mbuox naaiv heuc Iu-Mienh duqv Ziouv hnamv orqc, ninh nyei, ninh nungc norm mbuox ninh gorngv, o, ninh gorngv zeiz nyei fin-saeng gorngv duqv, gorngv duqv longx haic, gorngv duqv zien haic orqc, ninh gorngv daaih se laengz zingh. Aengx caux dauh ndau wuov daaih heuc Muangx เต็มสิริมงคล, gorngv loz buatc da'yietv nzunc fai ninh daaih camv nzunc nyei bengh mv hiuv orqc, mv dauh. Maaih dauh nyei, meih mangc gaax maaih haaix dauh? O, naaiv orqc, Nyaanh Bungx Jiem orqc, naaiv dauh youz gaax buatc zanc-zanc orqc daaih jiu tong caux jienv orqc bieqc daaih caux jienv aqv dorc orqc, Niqv Luqv Mbon orqc, mbuo Kli yiem คริสตจักรอิมมานูเอล orqc, yaac duqv bieqc daaih caux jienv. O, jangx taux Maiv Janv deic nyei jiu-baang doic camv nyei o, dauh dauh orqc, hnangv naaiv nor. Aengx yiem naaiv maaih, o, kaeqv naaiv dauh mv baac แฟนพันธุ์แท้ oc. Haaix dauh laah? Daaix Su Ndaa Saeqv Cin. O, Daaix Su Ndaa Saeqv Cin, laaix hiuv duqv longx nyei lorqc. A'jang maaih dauh fun ninh gorngv yiem ndau wuov ลำปาง wuov, ninh nyei fun lorqc, จิราพร ndau wuov orqc. Ninh buatc ninh bungx duqv ndau wuov biaa, buo biei norm haav, ninh gorngv ninh huonx, ninh gorngv ninh jatv yie nyei waac. Eix, gorngv-kaeqv an dauh naaiv ลูกผู้ชายนักสู้ dauh naaiv haaix dauh nor lorqc, la'kuqv mba'hnoi gorngv-kaeqv gorngv mbuox yie la'kuqv nyei, a'hneiv nyei oc, zanc-zanc buatc bieqc daaih caux jienv orqc. Caux naaiv dauh ใจจำ แซ่เต็ม orqc, yiem wuov Laauh deic nyei, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Laengz zingh, laengz zingh haic yietc zungv dauh dauh. Laengz zingh dauh Muangx Fuqv oc. Muangx Fuqv naaic yie kaeqv Fuqv, dauh Muangx Fuqv benx, mv benx nyei muoz lorqc, nyei muoz maiv heuc Muangx Fuqv. Ninh yiem คลองลาน, yiem คลองลาน zinh ndaangc yiem biauv fatv nyei, ninh nyei m'jangc dorn heuc ndau wuov, ziex jangx duqv tov zuiz. Yiem คลองลาน mienh ninh bun duqv hnyouv hnyouv qaqv daaih. Yaac maaih dauh mv baac heuc Muangx nor, Zioux oc, Jaaux, Muangx Jaaux oc. Ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv fin-saeng oc. Maaih camv dauh nyei. Hnangv naaiv nor, naaiv maaih camv dauh nyei, maaih Janx Lungh A'lun, maaih Faa Mengh oc, Saeqv Bungx oc, maaih naaiv dauh Ziouh Zingh gorx oc nyei wuov pong-youv doic oc, yiem wuov Janx-Zei Guoqv yiem Zanc Fin fin-saeng mbuo nyei wuov norm jiu-baang oc. Ga'deix peux jorqv meih nyei กาแฟเสือดาว bie hopv oc, oix njormh aqv ih hitv. Maaih daaih Faam Jiem Saeqv Jaaux oc. Faam Jiem Saeqv Jaaux ninh buatc ninh zanc-zanc daaih caux mbuo yiem naaiv nyei. Laengz zingh oc, Faam benx yietc dauh muoc lorqc. Ninh gorngv laengz zingh fin-saeng camv oc. Njaaux duqv longx haic nor ninh gorngv. Aengx caux wuov dauh Bux Haic oc, Bux Haic, Bux Haic mbuo nyei ndau wuov dauh baaux nzung mienh wuov, Bux Haic daaih, Bux Haic ninh gorngv fiev daaih, longx hnyouv haic, fin-saeng aac, gengh oix muangx njaaux, muangx taux fin-saeng njaaux nyei jauv lorqc, fin-saeng njaaux nyei waac. Bux Haic ninh jangx taux naaiv dauh, jiex gorngv taux wuov dauh pong-youv doic naaiv oc, wuov ninh yiem wuov Ziouh Zingh naaiv, wuov hnyangx ninh yie taux ndiev oc, ninh dorh jienv yie mingh taux ndiev, ninh nyei ndeic taux ndiev, ninh nyei dungz njoh jai zeix zorqv jai daix nyanc zouv nyanc liuz, aengx zorqv dungz daix daaih aengx ndaam jienv nzuonx biauv daaih ziqv. Laengz zingh oc. Aengx yungz jienv dungz oc. Diex hnoi yie taux nor meih aengx dorh jienv mingh daix oc. Orv, nduov wuov Janx-Zei gorngv jangx duqv nduov wuov Muangx Fuqv nyei m'jangc dorn heuc Cengx Tien Zeiz lorqc. Yie jangx duqv loh, maaih mienh mbuox yie. Zeiz nyei lorqc, Cengx Tien benx haaix nziaauc doic, ninh benx mbuo nyei, ninh heng jeiv gauh lunx deix yie, benx yietc dauh haaix nziaauc doic, longc haic yiem คลองลาน. Laengz zingh oc. Caux jienv ga'kaeqv dauh oc, dorc Jiex Laaix Porn gorngv oc, taux ga'kaeqv mbuo hiuv duqv doic nyei nor oc. Dorc se wuov qiemx jienv nyei oc, hitv deix zuqc daaih zoux deix zingh ginx oc, mangc gaax hnoi benx nyei fun, nyei fun. Yietc dauh fun nyei naaic. Aengx caux dauh Jiem Li, Jiem Li ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv fin-saeng mbuo baengh orn. Ga'kaeqv, naaiv dauh dorc Muic Goiv ninh fungx wuov cake daaih wuov naaic ga'kaeqv nyei happy birthday ih hnoi aqv. Mv zeiz oc, mv zeiz, mv zeiz, ih hnoi mv zeiz nyei happy birthday hnangv, meih nyei fai? Orv, mv zeiz lorqc. Fungx buatc wuov maaih cake daaih baav jienv wuov tien oc, gorngv jatv deix oc. Hnangv laengz zingh, mienh muoz laengz zingh oc, mbuo gengh oc a'hneiv haic duqv daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih duqv buangh doic liuz orn hnyouv gorngv deix waac, gorngv deix zien waac liuz mbuo yaac gorngv deix a'njaaux nyei waac, gorngv deix jatv nyei waac oc. Hnangv naaic nor, dorc Jiex Laaix Porn gorngv, weic zuqc ninh qiemx jienv zuqc daaih zoux zingh ginx. Nor laengz zingh, nor laengz zingh oc mienh muoz mbuo ih muonz duqv juangc jienv yiem naaiv buangh doic, juangc jienv hoqc hiuv taux fu'jueiv 18 hnyangx fu'jueiv nyei fiem-fingx yiem jiez gorn hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz aqv, yiem naaiv deix i jiex norm leiz-baaix mbuo caax taux hnangv haaix nor hiuv duqv fu'jueiv nyei fiem-fingx liuz, naaiv norm leiz-baaix ziangx liuz, mbuo aengx oix nzuonx taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv oc. Hnangv naaic nor, liuz aqv, mbuo aengx, nor mbuo aengx nzuonx mingh oc, nzuonx mingh taux mbuo nyei jiez gorn nyei hoc dauh oc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz aengx borqv jienv mingh oc, yietc norm gong-bou, yietc norm gong-bou. Liuz aengx nor ga'kaeqv aengx jiu tong diqv dienv fienx, dih norm leiz-baaix faam daaih maaih m'sieqv dorn guanh liuz, leiz-baaix feix mbuo maaih zingh ginx oc. Norm leiz-baaix feix mbuo maaih zingh ginx oc. Hnangv naaic nor, haaix dauh daaih? Wuov maaih camv dauh nyei, hiuv gorngv dorh haaix dauh daaih ndaangc. Oix dorh Việt Nam fai oix dorh deix Laauv fai oix dorh Janx-Taiv nyei daaih nor, zuov jienv mangc oc. Taux ziangh hoc nor, norm leiz-baaix feix mbuo aengx maaih buangh doic oc, mv dungx la'kuqv oc. Liuz aengx yietc nyungc ga'kaeqv mbuo oix laengz zingh Tin-Hungh oc, gorngv taux wuov zaux fin-saeng hnamv daaih norm hlaax duqv bieqc mv baac dinh norm hlaax oc, fin-saeng nqaang nzuonx daaih caux jienv mbuo oc. Hnangv naaic nor gengh laengz zingh haic. Ok, hnangv naaic nor, naaiv dauh nor gorngv lorqc, aengx gorngv, Wuov Janx lungh a'lunx ninh heuc mv dungx bun, ziouv aac, mv dungx bun jeic mingh aqv, mingh nor dungx jai aengx daic aqv. Mv douc nor mv daic lorqc, nduov benx COVID nor mv bun meih mingh lorqc. Ok, hnangv nor mienh muoz, hnangv mbuo duqv jiu tong deix gorngv deix waac liuz, jiu tong deix hnangv nor mbuo aengx ziangh hoc zunc jienv kuotv mingh nor hnamv daaih mbuo aengx juix naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng njaaux liuz dangh setv mueiz. Mienh muoz, se gorngv haaix dauh maaih hnyouv qiemx zuqc daux gaux nor fiev daaih an jienv oc. Liuz dangh setv mueiz mbuo aengx juangc jienv maaih buonc daux gaux orqc. Hnangv naaiv nor, ok, maiv nyungc aqv haav. Maiv nyungc laah, daaih bun ziangh hoc fin-saeng. Oc, nor mbuo aengx juix naaiv norm ziangh hoc nzuonx bun fin-saeng oc. Ok. Dongh jiex daaih mbuo gorngv deix cou-cou nor, gorngv taux 18 hnyangx nyei fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx. Weic caangv ziangh hoc, yie aengx nqenx cuotv yietc norm ndo wuov slide hnamv daaih, mv zuqc gorngv muonc naaic norm slide mv baac yie oix dorh mbuo taux mbungh nyei jauv oc. Ndo wuov nyei, yie dorh mbuo mangc muonc deix taux mbungh nyei jauv. Yie oix buatc ndo wuov zoux domh mienh nyei mienh, oix buatc benx ndo wuov fin-saeng nyei mienh, duqv haiz taux yie oix gorngv taux mbungh nyei waac. Mv deix jauv naaiv ndo wuov mv zeiz benx cuotv bun dauh dauh mv baac benx cuotv camv haic bun taux mv norm hnyangx-jeiv nyei fu'jueiv. Oix zuqc mbungh taux fu'jueiv gorngv nyei waac. Domh mienh oix zuqc ging hnyouv oc. Mbuo zuqc mbungh taux ninh mbuo gorngv nyei waac. Mbuo zuqc ndo wuov nyei samx oix zuqc ging hnyouv. Maaih weic zuqc yiem mv norm qangx naaiv ninh mbuo yiem Meiv Guoqv nyei waac gorngv roller coaster naaic se hnangv ninh mbuo yiem ndo wuov nyei, ninh mbuo ganh nyei hnyouv oix seix zaangc nyei jauv benx cuotv daaih zoux bun ninh mbuo maiv bieqc hnyouv, maiv wuonv hnyouv. Mv gunv hiuv duqv gorngv yie sienx Tin-Hungh nyei mv baac caux zeiz aengx maaih qangx aengx ndouh, ninh mbuo aengx naaic gaax ninh mbuo ganh, yie za'gengh benx Tin-Hungh nyei mienh fai? Tin-Hungh a'hneiv yie nyei fai? Yie ndongc naaiv mv benx. Mangc gaax ndo wuov nyei yie zoux nyei sic, yie zoux nyei jauv ndongc naaiv waaic Tin-Hungh corc hnamv yie nyei fai? Tin-Hungh corc funx yie nyei fai? Mv deix naaiv ninh mbuo maaih waac-naaic bun taux ninh mbuo ganh. Liuz wuov sieqv-dorn houh saeng se gorngv ninh mbuo maaih ndo wuov a'nziaauc doic benx sieqv-dorn houh saeng liuz aqv, ninh mbuo nyei gorngv waac mienh guangc ninh mbuo, ninh mbuo zoux sic daaih mv yaauc fai weic haaix diuc yaac mv hiuv aqv, mv baac dongh ninh mbuo hnamv wuov dauh, ninh mbuo hietv hnyouv wuov dauh gorngv waac mienh guangc ninh mbuo mingh longc ganh dauh fai guangc ninh mbuo mingh gan ganh dauh fai dongh ninh mbuo hnamv oix longc wuov dauh ndo wuov nyei domh mienh diex maac mv bun ninh mbuo longc, fai weic ndo wuov jomc zinh jomc nyaanh nyei jauv, sieqv nyei domh mienh maiv oix ninh mbuo nqemh ninh mbuo fai dorn nyei domh mienh nqemh, dorn caux sieqv hnamv doic, oix longc doic mv baac ndo wuov nyei maaih nqemh nyei jauv, maaih guaix nyei jauv zoux bun ninh mbuo haih ndortv hnyouv yiem ziex norm dorngx, fai ninh mbuo hnamv jienv oix bieqc horqc dorngh mingh doqc sou, domh mienh diex maac jomc zinh nyaanh maiv haih dengv ninh mbuo fai domh mienh diex maac ndo wuov nyei gorngv waac maiv orn ninh mbuo hnyouv, laanh ninh mbuo, donv ninh mbuo, meih naaic ga'naaiv hngongx naaic maiv maaih hnyouv banh zeic, yie mv oix ndortv zinh ndortv nyaanh bun meih bieqc horqc dorngh lorqc. Maaih ziex nyungc dongh wuov haih benx cuotv yiem fu'jueiv nyei maengc zoux bun ninh mbuo haih ndortv hnyouv. Maaih deix domh mienh hnamv ninh mbuo, domh mienh korv-lienh ninh mbuo, domh mienh dengv gau ninh mbuo, domh mienh ndo wuov nyei longc hnyouv ceix gau ninh mbuo, mv baac ninh mbuo corc zeiz haih maaih qangx ndortv njiec mv norm aqc nyei jauv weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv caux ninh mbuo nyei nqorngv-famv doix-dekc doic camv haic. Jangx jienv oc, fu'jueiv yiem 15 hnyangx mingh lorz 18 hnyangx naaiv, ninh mbuo nyei hnyouv caux ninh mbuo nqorngv-famv kauv hoqc nyei jauv naaiv doix-dekc jaax. Maaih deix mv maaih haaix dauh zoux haaix nyungc bun ninh mbuo. Ndo domh mienh diex maac mv zoux haaix nyungc bun ninh mbuo, laangz zaangc mienh mv maaih haaix dauh zoux haaix nyungc bun ninh mbuo. Yiem jiu-baang yaac jiu-baang mienh hnamv ninh mbuo mv maaih haaix nyungc benx cuotv, mv baac ninh mbuo ganh nyei hnyouv caux ninh mbuo nyei nqorngv-famv kauv hoqc nyei jauv doix-dekc doic. Za'gengh benx yietc norm aqc haic nyei qangx bun fu'jueiv yiem mv deix ndo wuov norm zaux napv. Hnangv naaic faix fim taux fu'jueiv gorngv nyei waac. Se gorngv mbuo haiz nor longx haic, maaih deix naaic mbuo liemh mv haiz. Se gorngv haiz fu'jueiv ninh mbuo gorngv, yie maiv oix ziangh aqv, fai yie haiz yie nyei maengc maiv maaih jaax-zinh. Maaih deix ninh mbuo haih gorngv mbuox domh mienh fai se gorngv ninh mbuo haih gorngv mbuox a'nziaauc doic fai gorngv mbuox ndo wuov nyei ninh mbuo muoz-doic, se gorngv haiz mv deix waac nor za'gengh oix zuqc ging hnyouv. Naaiv bun cing gorngv ninh mbuo ndortv hnyouv haic aqv. Ninh mbuo zungv mbenc jienv oix zoux ziex nyungc hoic ninh mbuo. Ndaangc ninh mbuo gorngv cuotv mv deix waac, yiem hnyouv naaic ninh mbuo buih da'lauh aqv. Yiem nqorngv-famv ninh mbuo corngh da'lauh aqv. Liuz cingx daaih gorngv cuotv nzuih. M'sieqv dorn nor se gauh ndau wuov gauh mbienc deix hnyouv hnamv nyei jauv gorngv cuotv nzuih. M'jangc dorn nor hnamv gauh ndo, pou-tong ninh mbuo hnamv gauh ndo. Se gorngv ninh mbuo gorngv cuotv mv deix waac nor, za'gengh benx jienv haic nyei waac, za'gengh benx ziangh zien nyei waac. Se gorngv mbuo haiz ninh mbuo nzamc taux oix zorqv ganh nyei maengc, domh mienh caux ninh mbuo nzaeng jaax, caux ninh mbuo nzaeng jaax liuz nor, mbuo haiz ninh mbuo gorngv deix waac-juotc. Mbuo haiz ninh mbuo gorngv deix waac-juotc bun mbuo nor, mbuo zuqc gaanv jienv bieqc hnyouv, gaanv jienv samx gorngv naaiv fu'jueiv ninh mbuo ndortv hnyouv, ninh mbuo hnyouv namx, ninh mbuo maiv lamh hnamv. Maiv lamh hnamv nyei mienh cingx daaih gorngv naaiv nyungc waac. Ninh mbuo haih nzamc taux oix zorqv ganh nyei maengc. Maaih deix nor, ninh mbuo mv gorngv cuotv nzuih, mbuo liemh mv hiuv mv haiz, mv baac mbuo buatc ninh mbuo jiez gorn dorh diuv daaih hopv, dorh in daaih buov, maaih deix buov in mbiaatc. Jiez gorn gauh camv se ninh mbuo zoux hei, mv gaengh nangc hniev. Ninh mbuo dorh in mbiaatc daaih ndaangc, weic zuqc in mbiaatc se hungh hec maaiz yaac zaanc, yaac ndau wuov nyei, mv dorngc hungh jaa, mv dorngc haaix dauh nyei leiz. Da'faanh meih ndau wuov nyei haih maaiz duqv buov hnangv meih buov duqv yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, hnyangx jeiv mv buangv nor, meih mingh maaiz naaic maaiz mv duqv. Mv baac meih yiem ndau laangz horngc buov naaic mv dorngc hungh jaa. Hungh jaa gunv sic nyei mienh ninh mbuo mv baatc meih, ninh mbuo mv zorqv meih. Hiuv duqv gorngv ndau wuov nyei, meih mv gaengh horpc zuqc buov hnangv. Liuz ninh yaac mv za'gengh hoic mbuo buonv-sin ndongc haaix camv. Mbuo buov lauh ndaauv nor haih zoux waaic mbuo nyei piom. Maaih deix fu'jueiv ninh mbuo nzauh daaih, ninh mbuo kuonx hnyouv daaih, ninh mbuo ndortv hnyouv daaih yiem ninh mbuo ganh nyei ziangh maengc, buatc ninh mbuo nyei a'nziaauc doic duqv wuov nyungc duqv wuov nyungc, maaih banh zeic zoux wuov nyungc zoux wuov nyungc, ninh mbuo ganh naaic mbuo zoux mv cuotv. Naaic fu'jueiv ninh mbuo jiez gorn beiv ninh mbuo ganh. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei banh zeic, zorqv ninh mbuo nyei cong-mengh, zorqv ninh mbuo maaih nyei jauv mingh beiv taux ganh dauh. Ih jaax hnoi gauh aqc jiex, mienh lunx mienh dorh ndau wuov nyei, dorh phone, dorh điện thoại daaih beiv doic aqv. Meih nyei, yie nyei siang, yie kouv hoh maaiz siang daaih, naaiv cuotv siang yie maaiz siang daaih, meih naaic corc nziev loz haic niaa, biei biaa hnyangx nyei điện thoại fai phone aqv, fai 10 lengh hnyangx nyei, corc daaih longx, ninh mbuo daaih beiv doic, beiv doic, zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv, zoux bun ninh mbuo maaih deix nyaiv doic. Yie jomc daaih yie mv haih caux meih fih hnangv. Maaih deix ndau wuov sieqv nqemh dorn weic ninh mbuo nyei điện thoại loz haic, weic ninh mbuo điện thoại, ndau wuov ninh mbuo nyei phone loz haic. Maaih deix naaic haih maaih hnangv nor. Naaiv mbuo gorngv daaih hnangv jaax gengh ba'laqc fu'jueiv gau nor, mv baac zien nyei oc, zeiz nyei oc, ninh daaih maaih hnangv nor bun taux ziex yiemc mienh. Maaih deix ninh mbuo dorh diuv daaih hopv, dorh in mbiaatc daaih buov liuz, in mbiaatc naaic ndau wuov nyei buov diqv dien hnangv ndau wuov nyei mv nangc jiex in. Liuz nor ninh mbuo haih dorh naaic daaih benx jiez gorn, benx jiez gorn dorh ninh mbuo mingh buov bieqc taux in jieqv, mingh buov bieqc in baeqc, dongh wuov mbuo heuc ndau wuov la'bieiv-gingx nyei in. Hnangv ninh, hnangv wuov ging-gingx nor, ziangh ndunh ziangh ndunh lomh mbu'ndoqv fai hlo deix yaac maaih nyei. Ninh mbuo mborqv muonc daaih liuz, zong zong muonc benx mbuonv mingh liuz, ninh mbuo zorqv ndau wuov wuom peux jienv, zorqv wuom peux jienv ndau wuov sorqv daaih aqv. Ndau wuov nyei maaih deix sorqv bieqc zorng, maaih deix ndau wuov oix duqv ninh nyei mueix seix, oix duqv ninh nyei mueix henv bieqc mbuo nyei buonv-sin wuov norm ziangh hoc liemh zeih haiz zoux gong nor, ninh mbuo baqv bieqc ninh mbuo nyei jaan. Gorngv taux ndau wuov diuv nyei jauv, in nyei jauv, ndau wuov nyei benx, gorngv mbuo oix hoqc muonc nor, caux zeiz maaih camv haic nyei yiem naaiv, mv baac mbuo maiv qangx gorngv. Yie a'hneiv haic ndau wuov Kiav Fuqv fin-saeng caux Laa Jiem fin-saeng dorh ndau wuov nyei i dauh mienh lunx mienh yiem Janx-Zei Guoqv daaih zoux zingh ginx, mbuo buatc taux ninh mbuo nyei zingh ginx nitv zuqc ndau wuov nyei in jieqv, nitv zuqc in baeqc, nitv zuqc mv deix la'bieiv-gingx nyei in. Mbuo buatc ninh mbuo gorngv nyei, yie mangc jienv mingh haiz pei fuc jienv mingh, mbuoqc horngh jienv mingh, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic bungx nqoi ninh mbuo. Mienh muoz-doic oix zuqc bieqc hnyouv taux gorngv in jieqv, in baeqc fai yietc zungv zoux taux waaic nyei jauv naaiv, ninh maaih mienv yiem nqa'haav nqaang cui jienv qaqv. Ninh maaih mienv yiem nqa'haav nqaang cui jienv qaqv. Ninh mbuo maaih deix mienv dorh mv deix ga'naaiv daaih yuoqc ninh mbuo. Liuz haaix dauh yietv nitv zuqc mv deix ndau wuov nyei in jieqv in baeqc naaiv, ndau wuov nyei la'bieiv-gingx nyei nyungc in baeqc naaiv, gengh maiv zeiz hungh hec guangc. Yiem seix zaangc guangc diuv guangc in nyei dorngx camv gau mv fungc aqv. Mv gunv ndie-sai maaih ndie tengx baqv mv baac maiv haih guangc yietc liuz. Weic zuqc weic haaix diuc? maaih mienv zorpc jienv, maaih mienv gan jienv daaih, maaih mienv yuoqc jienv daaih, maaih mienv ndau wuov nyei zoux bun mv dauh mienh nyei nqorngv-famv maiv haih la'kuqv, maiv haih guangc mv deix jauv. Hnangv naaic, kungx ndau wuov nyei bangc Ging-Sou nyei zien leiz, bangc Singx Lingh nyei qaqv, benx gorn-ndoqv liuz aengx tengx jienv ndau wuov nyei ndie-sai nyei ndie, maaih nyungc baav ndie oix zuqc bangc ndau wuov ndie caux za'eix hnangv naaic. Oix zuqc zorpc jienv haaix nyungc njaaux nyei jauv, haaix nyungc tengx nyei jauv zorqv cuotv Ging-Sou liuz, da'naaic mv maaih ndau wuov zien wuonv nyei gorn-ndoqv mi'aqv. Se mv maaih ziangh hoc ndau wuov gorngv muonc taux naaic. Mv baac oix bun mbuo hiuv duqv gorngv fu'jueiv yiem buatc jiez gorn hopv diuv, yiem ndau wuov buatc lorz in-mbiaatc daaih buov loh nor, ninh mbuo jiez gorn buov in-mbiaatc nqaengc bun mbuo nor, ziangh haaix ninh mbuo zungv bingx jienv buov ganh nyungc, mbuo liemh mv hiuv. Mv baac mbuo ganh domh mienh oix zuqc ging hnyouv. Maaih dauh baav ndau wuov mienh lunx mienh fai dauh baav ndau wuov fu'jueiv nor, ninh mbuo jiez gorn buov ganh nyei sin. Buov ganh nyei sin, ninh mbuo longc douz buov ganh nyei sin. Mbuo maaih deix ninh mbuo buov daaih naaic mbuo mv buatc. Yiem ndau wuov naaiv seix jaang nyei dorngx, maaih deix gaatv ganh nyei buoz, gaatv ganh nyei sin. Ninh mbuo guai nyei, ninh mbuo longc ndau wuov nzuqc laiv nyei, nzuqc bieqc nyei laic nyei, gaatv ganh nyei sin, gaatv ganh nyei ndopv, buov ganh nyei sin. Weic haaix diuc ninh mbuo hnangv nor zoux? Mbuo maiv ziangh hoc gorngv muonc gorngv nzengc taux mv deix jauv, mv baac bun mbuo ndau wuov samx mangc. Naaiv bun cing gorngv ninh mbuo yiem hnyouv gu'nyuoz mun gau, mun gau hnyouv weic zuqc ninh mbuo gorngv waac mienh guangc ninh mbuo fai, ninh mbuo gorngv waac mienh pienx ninh mbuo fai, ninh mbuo caux domh mienh diex maac maaih sic daaih ninh mbuo ndortv hnyouv yiem domh mienh diex maac gorngv nyei waac fai, ninh mbuo haiz ninh mbuo nyei ziangh maengc mv maaih jaax-zinh gu'nyuoz naaic haiz mun gau kouv gau liuz naaic, ninh mbuo gaatv ganh nyei sin. Gaatv ganh nyei sin mangc jienv nziaamv cuotv liouh liouc nyei cuotv norm ziangh hoc tengx ninh mbuo la'kuqv gu'nyuoz ninh mbuo nyei mun, tengx ninh mbuo la'kuqv gu'nyuoz ninh mbuo nyei wuov norm domh naanc. Liuz ninh mbuo buov ga'nyiec, zorqv douz buov ga'nyiec, zorqv nzuqc gaatv ga'nyiec, ninh mbuo buatc ga'nyiec nyei mun, la'kuqv gu'nyuoz nyei mun. Tiuv mbuo nyei nqorngv-famv daaih mangc ga'nyiec buoz wuov, liuz la'kuqv gu'nyuoz. Zien-zien yiem gu'nyuoz nyei mun naaic gauh kouv jiex, zoux bun mbuo maiv haih bueix, maiv haih nyanc, maiv haih yiem, maiv haih baengh orn. Ga'nyiec nyei ndopv naaic ninh maaih ziangh hoc haih longx nyei. Hnangv naaic jiez gorn samx mangc. Samx mangc taux fu'jueiv ninh mbuo buov ganh nyei sin, ninh mbuo buov nzengc, buov daaih dongh wuov domh mienh aqc duqv buatc. Maaih deix yiem ga'sie, maaih deix yiem buoz. Ninh mbuo dongh wuov mv nangc nqaengc nyei wuov, zuov duqv mbuo buatc nor ninh mbuo zungv maaih naanc camv gau aqv nyungc. Aengx ging hnyouv taux, se gorngv buatc fu'jueiv oc, norm dorngx gauh jienv. Se gorngv buatc fu'jueiv jiez gorn, dauh fu'jueiv naaic ninh mv nangc nzox lui-houx, ninh lui-houx hlopv nyei, ninh yaac mv gunv, ninh yaac mv guen. Ninh nyei lui-houx naaic forqv gau guangc haaix yaac la'guaih guangc. Mv baac liemh zeih buatc ninh jiez gorn fioux nzengc. Liemh zeih buatc ninh zorqv ninh lui-houx daaih ndau wuov nzox nzengc, daaih ndau wuov nyei zoux sung, nzipv sung. Naaiv zuqc faix fim aqv. Oix zuqc faix fim weic zuqc mv dauh fu'jueiv nyei eix leiz liemh zeih tiuv naaiv ninh haih tiuv daaih gorngv ndau wuov nyei, ninh zorqv ninh nyei ziangh maengc fioux sung, zoux sung liuz, ninh mingh zorqv ninh nyei ziangh maengc aqv. Ninh haih ndau wuov naeqc jaang fai, ninh haih ndiux jaang fai, ninh haih biu jouh fai, ninh haih biu ndoqv fai, ninh haih zoux nyungc baav zorqv ninh nyei maengc. Mv deix naaiv mbuo mv longx samx nor, mbuo mv hiuv, mbuo buatc mbuo laaic deix baav ndau wuov faix-fiuv sic hnangv. Ninh haih fiev nzaangc, ninh mv dauh fu'jueiv ninh haih ndau wuov nyei fiev nzaangc daaih. Ninh haih fiev nzaangc daaih paaiv waac. Ninh haih fiev nzaangc daaih paaiv waac gorngv taux setv mueiz nyei jauv fai gorngv taux ninh oix nyei jauv fai. Ninh ndau wuov nyei gorngv taux ninh nqa'haav laai nyei hnoi fai, ninh haih paaiv waac mbuox domh mienh, ndau wuov nyei laengz zingh domh mienh fai. Tov gorngv norm nyungc zeiv bun mbuo, naaiv benx zien nyei gouv, yiem yie mbuo ganh nyei saengv, yiem yie mbuo ganh nyei mungv maaih domh horqc dorngh. Fu'jueiv mingh bieqc domh horqc dorngh doqc sou nyei ziangh hoc, ninh mbuo qiemx zuqc zinh, qiemx zuqc nyaanh, qiemx zuqc ziex nyungc. Aengx mv dauh sieqv ndau wuov nyei mv maaih zinh nyaanh daaih longc, ninh dorh ndau wuov gaav zaeqv nyei zeiv-ngaengc, Meiv-Guoqv nyei waac heuc credit card, se mbuo ndau wuov gaav ndau wuov nyei nyaanh lamz daaih liuz duqv kuaaiv zeiv-ngaengc, mbuo oix longc nyungc mbuo dorh naaic mingh maaiz, mingh maaiz, mbuo gaav jienv zaeqv, gaav jienv zaeqv mingh. Ninh ndau wuov gaav gau zaeqv, qiemx gau zaeqv, camv gau, jauv mv sung, ndau wuov nyei zorqv mv kuaaiv mingh jaauv wuov kuaaiv, zorqv wuov kuaaiv mingh jaauv mv kuaaiv, zoux gau ninh zaeqv camv jiex ndaangc mingh. Liuz aeqv, ninh yaac mingh bueix horqc dorngh, mingh bueix yiem domh horqc dorngh mv caux domh mienh yiem. Liuz domh mienh yaac mv hiuv duqv taux ninh la'nyauv nyei jauv, mingh guaax hnyouv nyei jauv. Nqa'haav ninh nyei gorngv-waac mienh caux ninh mv horpc doic daaih liuz aeqv, ninh mbuo bun nqoi doic. Ninh mbuo bun nqoi doic mingh aeqv, yietc nyungc ziex nyungc zoux bun ninh ndortv hnyouv, zoux bun ninh namx hnyouv liuz aeqv, ninh fiev nzaangc. Ninh fiev nzaangc daaih bun ninh nyei domh mienh diex maac. Ninh gorngv, Maa aac, die aac, laengz zingh meih mbuo dorh yie cuotv seix yiem norm baamh gen, yaac aengx tengx jienv yie bieqc naaiv horqc dorngh daaih. Yie hoqc duqv mbuo naaiv hnyangx aqv. Maaih mv lauh yie oix dorngx aqv. Mv baac yie tov mbuox die mbuo maa mbuo gorngv, yie mbenc gau hnyouv die mbuo maa mbuo hnamv gau, oix bun yie haih duqv hoqc ziangx liuz lorz gong daaih tengx domh mienh wuov. Tov zuiz aqv, die aac, maa aac, yie nyei qaqv nzengc mbuo naaiv aqv. Yie nyei zaeqv, ninh zorqv ninh nyei zaeqv daaih an jienv wuov dieh ndui ndui nyei mbaih jienv wuov mangc, mangc ninh nyei zaeqv. Aengx mangc ninh gorngv-waac nyei gorngv-waac mienh ndau gorngv nyei fienx leih ninh nyei jauv. Ninh mbuo leih doic ninh, ninh zorqv m'deix fienx, zorqv m'deix daan daaih mbaih an jienv ninh nyei dieh. Liuz ninh fiev leih hiaang waac bun ninh nyei domh mienh, laengz zingh ninh nyei domh mienh goux ninh, tengx ninh nyei jauv. Liuz mv baac ninh ganh nyei qaqv mbuo naaic hnangv, ninh mv maaih qaqv borngz mingh aqv. Qiemx nyei horqc dorngh zaeqv ninh haih borngz duqv mingh ziex hnyangx nyei, mv baac ninh nyei gorngv-waac mienh guangc ninh, ninh ndortv hnyouv nyei norm hnyouv qaqv, ninh caengx ninh ganh mv faaux aqv. Ninh caengx ninh ganh mv jiex, ninh mv haih laamx zaux mingh wuov ndaangc aqv. Ninh fiev ziangx m'zeiv fienx bun ninh nyei domh mienh diex maac, ninh zorqv ninh nyei maengc. Duqv camv hnoi nyei mv buatc ninh mingh horqc dorngh. Ndau wuov camv hnoi nyei domh mienh heuc dienx, heuc dienx daaih mv maaih mienh zorqv, mv maaih mienh zipv. Ndau wuov dienx maiv zipv finx. Liuz ninh mbuo mingh taux wuov mingh heuc janx mingh koi gaengh daaih buatc ninh nyei sieqv daic wuov mi'aqv, fiev nzaangc, fiev fienx bun ninh nyei domh mienh diex maac. Maaih ziex nyungc benx cuotv yiem fu'jueiv nyei hnyouv, maaih deix naaic mbuo liemh mv hiuv, zuov duqv mbuo hiuv ninh zaih maanc jiex ndaangc mi'aqv. Mv baac mbuo ganh oix zuqc ging hnyouv oc. Ganh oix zuqc ging hnyouv. Se gorngv mbuo haiz ninh mbuo gorngv cuotv hoic ganh nyei jauv, oix zorqv ganh nyei maengc fai buatc ninh mbuo nyei eix leiz liemh zeih tiuv loz wuov naaic, buatc ninh mbuo mv nangc guen, mv nangc guaax hnyouv taux ganh, liemh zeih fioux ganh cing-nzengc, liemh zeih mbenc ganh nyei jaa-dorngx, yiem nyei gen la'haaix sung, oix zuqc faix fim aqv. Maaih nyungc baav benx cuotv bun ninh mbuo. Mbuo mv faix fim nor, mbuo za'naaic piatv norm qangx mi'aqv. Zuqc mbungh nyei jauv se maaih deix se haih benx fu'jueiv gorngv taux ninh mbuo maiv a'hneiv ninh mbuo ganh, ninh mbuo nzorng ganh, fai ninh mbuo maiv oix zoux doic caux ganh dauh. Ndaangc wuov mbuo buatc ninh mbuo hnamv a'nziaauc doic, maaih ziex dauh a'nziaauc doic cuotv mingh caux a'nziaauc doic, mbuo lungh hnoi caux a'nziaauc doic jiu tong, caux a'nziaauc doic gorngv waac. Mv baac liemh zeih buatc ninh mbuo dangx mv caux doic jiu tong, liemh zeih dangx ndau wuov nyei mv oix nyanc ga'naaiv. Mbuo zouv ga'naaiv kuv nyei bun ninh mbuo nyanc, mv baac ninh mbuo mv oix nyanc. Mbuo gorngv waac ninh mbuo yaac oix dau deix mv oix dau deix, buatc ninh mbuo hmien hmuangx, oix zuqc faix fim aqv, oix zuqc mbungh aqv. Fai ninh mbuo gorngv, ninh mbuo liemh zeih caux mbuo mv gorngv waac. Ndaangc wuov maaih hnyouv caux mbuo jiu tong, daaih lorz die daaih lorz maa jiu tong, mv baac mv deix ih jiex hnoi sekv-sekv nyei. Hnangv naaic mbuo oix zuqc ging hnyouv aqv. Maaih deix ninh mbuo youx mv oix mingh horqc dorngh, ninh mbuo dingh horqc dorngh, biaux cuotv horqc dorngh. Ndau wuov yie mbuox mbuo, dongh 16, 15 mingh lorz 18 hnyangx nyei fu'jueiv hnangv jangx yie gorngv jiex daaih wuov, ninh mbuo nyei gorngv waac mienh naaiv jienv haic bun ninh mbuo, za'gengh jienv haic. Se gorngv kungx benx gorngv waac mienh hnangv nor, corc zeiz ganh nyungc. Mv baac se gorngv ninh mbuo duqv bueix doic liuz nor, ninh mbuo yaac laengz waac bun doic, hnamv doic mingh nor, gauh jienv jiex bun ninh mbuo. Mv maaih haaix nyungc ndongc naaic jienv aqv. Ninh mbuo ganh nyei maengc hnangv yie gorngv, ninh mbuo ganh nyei maengc naaic ninh mbuo zungv mv longc jienv ndongc ninh mbuo nyei gorngv waac mienh aqv. Fai mbuo buatc ninh mbuo zanc-zanc jiez gorn zoux sic daaih haeqv ganh fai ganh dauh, ninh mbuo ndau wuov zoux nyei jauv naaic benx hnangv Janx-Taiv waac gorngv อันตราย nyei, fai za'gengh haih benx hiuang hietv nyei sic. Ninh mbuo oix longc jiez gorn zoux nyungc sic cuotv daaih, cuotv maac jienv maac jienv daaih aqv nor, oix zuqc faix fim. Ninh mbuo oix longc zoux dorngc hungh jaa nyei leiz. Maaih deix naaiv se gorngv taux mbungh nyei jauv oc, mbungh taux fu'jueiv zoux nyei jauv. Ninh mbuo oix longc dorngc hungh jaa nyei leiz. Ninh mbuo mv gamh nziex leiz. Fai leiz-baaix dorngh ndau wuov maaih leiz, mbuo buoqc zaangc jauv maaih leiz, mv baac ninh mbuo mv gamh nziex jiez gorn ndau wuov nyei zoux dorngc jienv mingh nor, mbuo oix zuqc faix fim aqv. Ninh mbuo gorngv-baeqc loh, maaih deix jiez gorn ninh mbuo gorngv-baeqc, ninh mbuo pienx fai nimc domh mienh nyei ga'naaiv fai hmuangv doic nyei ga'naaiv. Se gorngv buatc hmuangv doic nyei ga'naaiv jiez gorn dingx laaih, maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv jiez gorn dingx laaih nor, meih nyei dorn, meih nyei sieqv naaic, ninh nimc meih nyei mi'aqv. Mbuo mienh muoz doic duqv hiuv oc, gauh camv pou-tong dongh daaih biauv nimc mbuo nyei ga'naaiv nyei mienh naaic, benx dongh hiuv duqv mbuo longx jiex nyei mienh. Janx-zaqc yiem go nyei mv mengh baeqc mv bieqc hnyouv mbuo, la'guaih daaih ndau wuov koi mbuo nyei faang, koi mbuo nyei kapv, mbuo an ga'naaiv-jaaix yiem haaix naaic ninh hiuv duqv longx gau, zorqv daaih mingh, nimc daaih mingh nzengc naaic. Gauh camv nimc mbuo ga'naaiv nyei mienh naaic benx dongh hiuv duqv mbuo longx nyei mienh. Hnangv nor, se gorngv fu'jueiv ninh nitv zuqc diuv, nitv zuqc in, gauh camv in jieqv in baeqc, ninh mv maaih zinh maaih nyaanh nor, meih mbuo nyei ga'naaiv-jaaix naaic ninh daaih nimc daaih mingh maaic aqv, ninh nimc daaih mingh yienc aqv. Hnangv naaic oix zuqc ndau wuov jiez gorn guen taux mv deix jauv. Fai ninh liemh zeih youx ganh, maiv oix zoux haaix nyungc, maiv gunv haaix nyungc aqv. Youx ninh ganh, ninh buatc ninh ganh mv maaih jaax-zinh aqv, ninh mv gunv aqv, ziangh hnoi, ziangh ziangh daic daic, ninh mv gunv norm, mv maaih norm eix leiz, mv funx ganh nyei ziangh maengc maaih jaax-zinh nor, naaiv benx yietc nyungc mbuo zuqc faix fim oix zuqc mbungh aqv. Gorngv maac, gorngv camv jienv mingh liuz bun mbuo haih ziangx ndau wuov mv kang jauv weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc zunc jienv daaih. Maaih nyungc baav dongh mbuo oix zuqc ging hnyouv se jiez gorn buatc ninh mbuo bueix njormh camv loh. Jiex daaih wuov nor buatc mv nangc longc jienv taux bueix njormh nyei jauv, mv baac mv deix ih zien hnoi nor kungx bueix hnangv, bueix hnangv, heuc jiez sin yaac maiv oix jiez sin, heuc jiez sin nyanc hnaangx yaac mv oix, mv nyanc hnaangx weic zuqc ndau wuov nyei kungx njormh, kungx bueix njormh hnangv. Bueix njormh ndongc haaix yaac bueix mv gaux, faix fim aqv. Naaiv ninh maaih dorngx kuonx hnyouv camv, ninh maaih dorngx nzauh camv, ninh za'naaic ndortv njiec benx baengh nzauh nyei kuotv. Ninh ndortv njiec benx baengh nzauh nyei kuotv mingh aqv, ninh kungx bueix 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 hnangv, maaih deix bueix gau za'naaic mbaang ngaengc nyei, duqv domh mienh mingh taux mingh heuc mv maaih maengc aqv. Maiv oix caux doic fai hmuangv doic, maaih deix ninh mbuo jiez gorn youx hmuangv doic, jiez gorn simv hmuangv doic, maiv oix caux hmuangv doic. Buatc maaih ziex nyungc maiv doix-diuc, hnyouv lengh gengh ba'laqc lengh duqv siepv haic. Naaiv mbuo yaac zuqc faix fim. Doqc sou nyei jauv ndortv njiec, maiv kangv oix zoux ninh mbuo nyei, dongh wuov dorh nzuonx daaih zoux nyei jauv, liemh zeih dingh liemh zeih tiuv, benx yietc nyungc mbuo zuqc ging hnyouv zuqc faix fim. Zanc-zanc gorngv ga'sie mun, se gorngv fu'jueiv ninh gorngv zanc-zanc ga'sie mun, m'nqorngv mun, kouv haic mungh longh. Ga'sie mun naaiv benx, ninh benx ndau wuov ga'sie, benx ndau wuov nyei loz-ga'porqv nyei baengc, benx mbuoqc baengx baengc. Ninh ndau wuov nyei maiv nyanc ga'naaiv daaih, yaac haih zoux ga'sie mun nor fai maaih deix ninh nzauh kuonx hnyouv. Ninh nzauh kuonx hnyouv daaih liuz nor, zoux bun ninh nyei ga'sie, zoux bun ninh nyei jaan nyutv, zoux bun ninh nyei jaan soqv, ninh nyei ga'sie naaic ndau wuov nyei corc doic, morc doic, liuz gu'nyuoz ga'sie mbuoqc taatv. Maaih camv nyungc zoux bun ninh ga'sie mun, zoux bun ninh m'nqorngv mun. Mbuo njormh mv gaux, mbuo se gorngv mbuo njormh mv gaux nor, ndongc haaix yaac m'nqorngv mun ziangx aqv. M'nqorngv mun, maaih deix mbuo nzauh mbuo kouv daaih yaac zoux bun mbuo m'nqorngv mun, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo mungh longh, zoux bun mbuo maiv noic, mbuo nyei noic nangv. Mv deix naaiv oix zuqc ging hnyouv. Liemh zeih maiv oix nyanc hnaangx, ninh mbuo nyei hniev-soux ndortv njiec, hniev-soux ndortv njiec fai maaih deix yaac nyanc camv gau. Maaih deix naaic ninh nzauh ninh guaax hnyouv daaih ninh nor za'naaic lorz ga'naaiv nyanc, haaix nyungc yaac nyanc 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 nyanc, mv maaih ziangh hoc dingh. Ndau wuov da'faanh fingx ga'naaiv nyanc hnangv nyanc jienv mingh, nyanc beuv mingh yaac nyanc, ndaamv muonz jiez sin daaih nyanc. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo zuqc ging hnyouv zuqc nzauh aqv. Weic zuqc ninh mbuo maaih dorngx zoux bun ninh mbuo dorh hnyouv camv jiex ndaangc mingh. Ninh mv pou-tong aqv. Taaih waac gorngv ninh maiv ปกติ aqv, ninh maiv doix-diuc aqv, ninh maaih nyungc baav maiv sung laamz aqv. Liemh zeih tiuv ninh mbuo, liemh zeih tiuv ninh mbuo nzauh duqv lauh, ninh mbuo nzauh nyei jauv naaic, ninh mbuo dongh nzauh daaih lauh haic aqv. Liemh zeih tiuv benx a'hneiv. Mbuo buatc mv dauh ndau wuov dorn dauh sieqv naaiv ninh mbuo maaih nyei sic benx ninh maaih nyei baengc, maaih deix ninh mbuo benx baengh ngaix daaih benx jienv lauh daaih, zorc yaac mv longx, zorc yaac mv longx, daaih buatc ninh hnangv nor ngaix jienv mingh liuz liemh zeih buatc ninh a'hneiv. O, mv nzunc nor faix fim aqv. Ninh zungv mbenc hnyouv zorqv ninh ganh nyei maengc aqv. Yie diev ndongc naaiv kouv, diev ndongc naaiv lauh, liuz mv nzunc ih hnoi ndau wuov benx yie nyei nqa'haav laai hnoi, ninh liemh zeih tiuv daaih maaih a'hneiv wuov norm sic gen nziex ziangh hoc nangv nyei hnangv. Ninh buatc mbuo ziangh hoc nangv nyei hnangv benx mbuo nqa'haav laai hnoi caux mbuo nyungc. Jangx deix se gorngv taux ndo wuov nyei zuqc mbungh nyei jauv liuz nor, mv zuqc aengx gorngv deix taux maiv zuqc mbungh oc. Maaih nyungc baav ndo wuov benx cuotv bun norm fu'jueiv nyei jauv se mbuo mv zuqc mbungh. Yie duqv gorngv mbuo maaih waac naaic nyei mv baac tov zuiz, mv maaih qangx bun meih mbuo naaic waac liuz deix juix daaih duqv nyei oc. Se gorngv ndo wuov fu'jueiv buangh zuqc jangx yie gorngv wuov deix jauv-louc nor juix waac daaih duqv nyei. Buonv-sin wangc siangx haih ginv nyanc hopv nyei jauv. Se gorngv mbuo buatc mv dauh fu'jueiv ninh jiez gorn ndaangc wuov ninh daaih mv jangx taux ginv nyanc hopv, mbuo heuc ninh haaix nyungc mv dungx nyanc mv baac ninh mv gunv ndo wuov nyei. Ndo wuov, janx ninh mbuo heuc daaih, yie bungx jienv yie nyei, yie bungx daic naaiv jiex mingh. Ninh mbuo, janx yietv heuc daaih nor ninh mbuo qiemx zuqc tengx nyei jauv mv baac mv haih norm ziangh hoc mv haih tengx ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo haih ginv nyanc hopv nyei jauv nor, bun cing gorngv ninh mbuo hoqc hiuv nyei jauv ninh mbuo fingx aqv. O, jiex daaih wuov yie ndo wuov nyanc hopv nyei jauv hoic nyei buonv-sin zoux bun yie mokv faaux, zoux bun yie junc faaux fai zoux bun yie ba'laqc jaic fai, liuz ninh mbuo jiez gorn hoqc hiuv daaih ninh mbuo haih samx ga'naaiv nyanc, haih simv ga'naaiv nyanc nyei jauv naaiv benx longx nyei, mbuo mv zuqc gamh nziex. Ninh mbuo sienx hnyouv ganh caux maaih bungx laangc nyei jauv. Ndaangc wuov buatc ninh mbuo mv sienx hnyouv ganh, ninh mbuo mv bungx laangc. Ih zanc ninh mbuo jiez gorn sienx hnyouv ninh mbuo ganh aqv. Ninh mbuo jiez gorn bungx laangc deix ninh mbuo zoux nyei gong aqv. Mv deix naaiv benx longx nyei tiuv, mv zeiz waaic nyei, mbuo mv zuqc mbungh, mv zuqc gamh nziex. Buangv hnyouv ganh caux ganh zoux nyei gong. Ninh mbuo zoux nyei gong ninh mbuo a'hneiv aqv. Buatc ninh mbuo a'hneiv buangv hnyouv ninh mbuo zoux nyei gong, ninh mbuo nyei banh zeic, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo nyei banh zeic, zieqv duqv ninh mbuo zingh nyeic. Dongh wuov haih nyienz daanh baaih nyei mienh jiez gorn hoqc nyienz daanh baaih, haih baaux nzung nyei mienh jiez gorn hoqc baaux nzung liouc jienv camv jienv camv jienv daaih. Deix naaiv mbuo mv zuqc mbungh weic zuqc benx ndo wuov nyei, ninh mbuo fingx ninh mbuo ganh zoux longx nyei jauv. Maaih jiu tong longx caux hmuangv doic, ninh mbuo jiez gorn caux hmuangv doic jiu tong aqv. Ndo wuov nyei, buatc gorngv taux naaiv ndo wuov liuz, ndo wuov nyei, liuz haaix nyungc deix, mv hiuv duqv ninh nyei mbuox mv baac benx Kaeqv Fuqv Fin-Saeng nyei jiu-baang mienh. Mbuo mangc ninh mbuo nyei zingh ginx waac liuz ganh gorngv nyei waac, zinh ndaangc ninh ndo wuov nyei duqv leih domh mienh go, guangc jienv domh mienh, ndo wuov nyei mingh yiem janx-dorngx mingh lorz nyanc lorz hopv, mingh caux Janx maaih gorngv waac mienh caux ndo wuov mv juangc ndo wuov sienx Tin-Hungh, mv juangc mbuo diuc sienx fim nyei jauv, leih Tin-Hungh go, leih hmuangv doic go, mv baac nqa'haav bieqc ndo wuov Ging-Sou horqc dorngh mingh doqc Ging-Sou cuotv daaih hnamv domh mienh, ndo wuov nyei jiez gorn daaih caux domh mienh zoux longx, qam domh mienh, hinc hnamv bun domh mienh caux ndo wuov caux maa gorngv waac, nanv maa nyei buoz, qam maa nyei mba'dauh, mv deix naaiv ninh benx longx nyei jauv, dongh wuov zuiz bung nqoi mbuo, liuz mbuo hinc mbuo ganh longx nyei jauv. Se gorngv mienh muoz-doic mangc taux wuov maa nyei hnoi, meih mbuo haih buatc taux mv deix ndo wuov sieqv ninh mbuo hinc nyei hnamv bun taux domh mienh, se mv zeiz oix zuqc mbungh, mv baac benx mbuo a'hneiv. Oix nyienz กีฬา fai oix sorngx qaqv nyei jauv. Se gorngv fu'jueiv oix nyienz ndo wuov oix sorngx qaqv nyei jauv nor benx nyei longx nyei oc. Mbuo domh mienh yaac mv dungx ba'laqc ndo wuov donv ninh mbuo, bun deix qangx ninh mbuo mingh nyienz a'nziaauc. Zieqv leiz caux zoux eix leiz, buatc ninh mbuo zinh ndaangc wuov mv zieqv leiz, ih zanc oix jiez gorn zieqv leiz aqv, zoux eix leiz, mv deix naaiv mbuo mv zuqc mbungh. Maaih orn-lorqc hnyouv caux maaih ndo wuov hnyouv qaqv, mv deix naaiv mbuo mv zuqc mbungh, benx a'hneiv nyei jauv. Tin-Hungh zorc dauh fu'jueiv nyei maengc bun ninh haih duqv longx daaih, mbenc ganh weic wuov ndaangc, oix jiez gorn hnamv taux wuov ndaangc jauv aqv. Yie oix zuqc ndo wuov nyei zorqv banh zeic daaih yiem wuov ndaangc nyei jauv lorz gong zoux fai lorz jaa dorng fai ndo wuov nyei zoux haaix nyungc banh zeic weic ganh, mv deix naaiv benx longx nyei jauv, mbuo mv zuqc gamh nziex, mv zuqc mbungh. Zieqv duqv ganh qiemx zuqc nyei dorngx, mbuo qiemx zuqc nyei jauv liuz ninh jiez gorn liuc leiz, mv deix naaiv mbuo mv zuqc mbungh oc. Jangx wuov ndaangc wuov deix naaic ninh gengh oix zuqc ndo wuov mbungh taux, mv baac mv deix naaiv se benx mbuo ndo wuov bungx hnyouv nyei jauv, maaih jiu tong caux taan hnyouv bun domh mienh caux ganh dauh. Zunv nor nyei Ging-Sou ndo wuov nyei biu jienv biu jienv mingh weic zuqc ndo wuov buatc ziangh hoc ndo wuov zuqc jienv mbuo daaih. Se mbuo gorngv taux fu'jueiv yiem 18 hnyangx ninh mbuo nyei eix leiz fiem-fingx, mbuo duqv mangc deix mi'aqv. Liuz yie aengx bun deix za'eix mbuo taux haaix nyungc wuov mbuo domh mienh oix zuqc liuc leiz oix zuqc zoux. Liuz mbuo aengx yie dorh mbuo mangc taux gorngv fu'jueiv hinc haaix nyungc eix leiz, gorngv haaix nyungc jauv dongh mbuo oix zuqc mbungh, oix zuqc ging hnyouv, weic zuqc ninh mbuo haih zoux nyungc baav daaih hoic mbuo ganh nyei maengc. Liuz aengx jangx aengx cuotv dorh mbuo mangc deix taux nyungc baav longx nyei jauv, dongh mbuo mv zuqc mbungh. Se gorngv mbuo buatc mv deix nor mbuo benx a'hneiv. Liuz setv mueiz daaih dorh mbuo mangc taux Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac yiem Singx Nzung Sou 127 zaang da'3 yiemc gorngv, Naamh nyouz se Ziouv bun nzipc nyei buonc. Yungz daaih nyei fu'jueiv benx ninh nyei zingh nyeic. Dauh dauh domh mienh maaih fu'jueiv se weic da'yietv oix maaih ziepc torngx. Da'nyeic, maaih lamh dorngx bangc, dongh wuov mbuo gox daaih fai mbuo maaih baengc nyei ziangh hoc mbuo maiv haih tengx mbuo ganh, mbuo mouz laanh mienh gox jienv mingh, liuz mbuo qiemx zuqc fu'jueiv maaih buonc tengx mbuo, dengv mbuo yiem gong-bou, taux mbuo zoux mv duqv, lorz mv duqv nyanc, lorz mv duqv hopv nyei ziangh hoc, mbuo qiemx zuqc fu'jueiv nyei buoz, fu'jueiv nyei qaqv, fu'jueiv nyei cong-mengh daaih tengx mbuo. Hnangv naaic mouz laanh mienh, Ging-Sou mbuox mbuo yiem ziex cin hnyangx aqv, naamh nyouz dorn sieqv, naamh nyouz se dorn sieqv, se Ziouv bun nzipc nyei buonc yungz daaih nyei fu'jueiv benx ninh nyei zingh nyeic. Dauh dauh domh mienh a'hneiv haic fu'jueiv. Maa maaih jienv ga'sie 7 hlaax, 8 hlaax, 6 hlaax, kouv gau, yungz nyei ziangh hoc dorh maengc dorngx, yietv yungz cuotv daaih, domh mienh a'hneiv. Fu'jueiv cuotv seix daaih ziangh horngh mbuo gauh a'hneiv jiex. Maaih fu'jueiv muangx waac nor, zoux bun mbuo kouv gau, zoux bun mbuo gengh nyanc mv kuv, bueix mv njormh. Fu'jueiv ziangh horngh tengx domh mienh borqv maengc ndaauv. Fu'jueiv corn sic zoux, cuotv sic zoux bun domh mienh nzauh, jamv domh mienh nyei ziangh maengc nangv. Gengh longc jienv haic taux ndo wuov fu'jueiv ziangh horngh nyei jauv. Benx domh mienh mbuo yaac oix zuqc maaih buonc njaaux, benx domh mienh mbuo yaac oix zuqc maaih buonc dorh. Maaih camv gau nor, ndo wuov gorngv taux domh mienh, taux fu'jueiv nyei Ging-Sou nor, mbuo se mv duqv gorngv muonc, mv baac cou-cou nor gorngv deix sienx mueiz waac. Yiem I^saa^yaa 54 zaang 13 yiemc, Ziouv gorngv, Yie, Ziouv, oix njaaux meih nyei yietc zungv naamh nyouz. Meih nyei naamh nyouz yaac oix duqv baengh orn camv. Maaih ziex nzunc mbuo nyei fu'jueiv, mbuo njaaux ninh mbuo mv muangx. Mbuo yietc zei gorngv camv, ninh mbuo yietc zei biaux go. Mv baac se gorngv ninh mbuo za'gengh benx zoix yungz jiex nyei fu'jueiv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh ganh oix beu jienv ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh ganh oix ken ninh mbuo nzuonx daaih lorz mbuo domh mienh, caux mbuo domh mienh. Weic zuqc Ziouv gorngv ninh oix bun mbuo maaih baengh orn. Baengh orn se mv zeiz yiem norm baamh gen haih bun duqv, mv baac zien-zien baengh orn se yiem Ziouv bun daaih. Ih zanc norm ziangh hoc maaih deix mbuo muangx jienv nyei mienh, mbuo nyei fu'jueiv, maaih deix benx ziangh horngh, ziangh horngh haic nyei fu'jueiv, hnamv meih mbuo, ziux goux meih mbuo, korv-lienh meih mbuo, tengx meih mbuo. Mv baac maaih ziex dauh fu'jueiv nziex mv hnangv naaic. Maaih deix zoux bun mbuo jomc, mbuo jomc laaix mbuo fu'jueiv, kouv laaix mbuo fu'jueiv, ih zanc qiemx nzoih zaeqv, zaeqv ndui-ndui nyei, maaih deix laaix fu'jueiv zoux cuotv daaih. Mv gunv hnangv haaix nor, mbuo zaangv wuonv, siou wuonv mbuo nyei sienx fim. Tin-Hungh ninh mv bungx guangc, mv bungx ndortv mbuo. Mbuo nyei fu'jueiv mbuo ganh dorh hlo daaih, yiem nziaamv-ndorngh hmuangv hlo daaih. Ninh haih doix-dekc mbuo, ninh haih zoux hoic mbuo. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh buatc nyei, Tin-Hungh hiuv nyei. Tin-Hungh mv bun mbuo buangh zuqc hniev jiex ndaangc. Da'faam Yo^han da'1 zaang da'4 yiemc gorngv, Maiv maaih haaix nyungc bun yie gauh njien-youh jiex naaiv aqv. Se yie haiz mienh gorngv yie nyei fu'jueiv zanc-zanc gan longx zien leiz. Domh mienh diex maac, maiv maaih haaix nyungc bun mbuo gauh a'hneiv gauh njien-youh jiex. Mbuo haiz mbuo nyei fu'jueiv ziangh horngh, ndo wuov hlo daaih, lorz jaa dorng jienv, hnamv Tin-Hungh, yietc nyungc gauh longc jienv jiex se mbuo nyei fu'jueiv hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo duqv mbuo fu'jueiv hnamv Tin-Hungh, yaac muangx Ging-Sou nyei waac, aengx ndo wuov nyei liuc leiz, ndo wuov kuv fienx nyei gong, aengx tengx jiu-baang liuc leiz ziex nyungc gong naaiv, dongh bun domh mienh diex maac a'hneiv gauh mv fungc aqv. Dongh wuov zinh nyaanh maiv haih mingh maaiz mv duqv nyei orn-lorqc, zinh nyaanh maiv haih mingh maaiz mv duqv nyei ndo wuov a'hneiv wuov, se buatc mbuo nyei fu'jueiv hnamv Tin-Hungh, buatc mbuo nyei fu'jueiv mbuoqc Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, simv leiz gamh nziex zuiz, mv zoux zuiz nyei jauv naaiv benx domh mienh a'hneiv haic, yaac benx mbuo nyei ningv. Hnangv nor se tov setv mueiz mv deix Ging-Sou waac bun mbuo yietc zungv oc. Aengx juix mv deix ziangh hoc nzuonx bun ndo wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng caux Lai Jiem fin-saeng dorh mbuo. O, nor laengz zingh oc, laengz zingh Nyutc fin-saeng duqv dorh jienv mbuo lengc jeiv nyei orqc caax bieqc taux naaiv norm hoc-dauh gorngv taux njaaux fu'jueiv, fu'jueiv yietc doqc yietc doqc nyei fu'jueiv nyei fiem-fingx orqc, ninh mbuo se hnangv haaix nor orqc. Hnamv daaih mbuo haiz qiex nyei mv baac buatc naaiv ganh nyungc deix nor maiv hnyouv oc, hnangv gorqv-kaeqv zorc jienv nyei orqc, nor gunv muangx jienv qiex mingh ndaangc. Mienh duqv daaih lorqc. Mangc jienv naaiv ndorqc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc. Mienh muoz aac, gengh longx haic orqc, dongh a'jang mbuo duqv muangx yaac duqv hoqc hiuv gorngv taux naaiv deix fu'jueiv nyei fiem-fingx, lengc jeiv nyei 18 hnyangx nyei fiem-fingx orqc. Mbuo oix zuqc samx, oix zuqc mbungh, dongh lengc jeiv nyei oix zuqc mbungh wuov deix nor, mbuo oix zuqc jangx longx oc, jangx longx liuz hnamv daaih ih zanc mbuo liemh zeih muangx yietc nzunc nor, mbuo muangx liuz jangx nangc duqv liuz, mbuo tov mbuo aengx daaih nqaang aengx mingh muangx yietc nzunc, i nzunc lengc jeiv nyei dongh longc jienv nyei dongh mbuo oix zuqc mbungh gorngv mbuo maaih fu'jueiv yiem naaiv deix caamx nyei hnyangx-jeiv weic mbuo haih hnangv nor mangc goux beu dorh jienv ninh mbuo orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh haic fin-saeng oc, laengz zingh wuov duqv dorh jienv mbuo juangc jienv hoqc hiuv taux ih hitv daaih liuz maaih mienh muoz yaac fiev daaih gorngv gengh laengz zingh oc, laengz zingh duqv wuov njaaux duqv longx haic orqc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun orqc. Maaih ziex dauh ninh gorngv gengh longx haic orqc. Hnangv naaiv nor maaih ziex dauh ninh mbuo yaac yiem jienv naaiv orqc, caux jienv juangc jienv hoqc hiuv taux ih hitv daaih orqc. Mv gunv ih hitv nor hmuangx deix 10 norm lungh muonz zanc orqc, maaih deix nor faaux mingh bueix njormh ndaangc. Mv baac mbuo ziouc se aeqv, yiem naaiv maaih baeqv lengh dauh, 150, 40 lengh dauh ziouc se yiem naaiv juangc jienv buangh doic, aeqv, juangc jienv hoqc yiem gorn hoqc taux dueiv daaih gengh laengz zingh haic oc. Laengz zingh naaiv deix jauv gengh maaih jaax-zinh haic weic bun mbuo zoux die zoux maa nyei mienh, weic mbuo hoqc hiuv daaih liuz hnangv haaix nor goux dorh mbuo nyei fu'jueiv, dengv ninh mbuo, ceix ninh mbuo, bun hnyouv qaqv ninh mbuo orqc. Hnangv naaiv nor gauh kaeqv aqv. Laengz zingh fin-saeng lorqc. Gorngv taux wuov mangc fu'jueiv jauv yaac gorngv taux wuov fu'jueiv caan nyei fiem-fingx, hnangv haaix nor mangc, hnangv haaix nor gunv, hnangv haaix nor tengx ninh mbuo orqc. Za'gengh laengz zingh fin-saeng camv haic. Yaac laah yie buatc nqa'haav laanh naaiv nor, yie buatc jangx maaih ziex dauh fiev fienx daaih heuc mbuo daux gaux weic yie fiev jienv naaiv maaih camv dauh nyei, meih mv baac mangc jienv nyei fai? Aeqv, yie maaih mangc jienv fiev cuotv daaih liuz gorngv gauh kaeqv duqv mangc duqv fiev cuotv nor, gauh kaeqv dorh yie mbuo div daux gaux weic. Liuz naaiv maaih orqc, maaih camv dauh nyei, maaih Faam Mengh Jaang Mun liuz, liuz caux jienv ninh maa nor, Feix Dorngh caux jienv Som Maai nor, Som Maai dongh benx COVID liuz wuov Janx, Mongc Zong fin-saeng gorngv daux gaux weic Zeuz I Fuqv, Betv Ging, Kaeqv Daqv orqc, caux jienv Saan Dorn orqc, ninh gorngv fu'jueiv butv, wuov ninh mbuo guoqv butv COVID fu'jueiv hnangv mingh doqc sou daaih zoux bun, oix zuqc hnangv nor fu'jueiv oix zuqc hnangv mingh horqc dorngh daaih oix zuqc longc nyaanh camv weic lorz jiex nyungc nyei jauv. Aengx caux jienv Faam Jiem orqc, weic ninh nyei nziex nor orqc, gomv biauv daaih liuz ninh mbuo hmuangv doic yiem norm biauv kungx butv baengc hnangv nor orqc, tov daux gaux weic mv maiv baengh orn nor yiem norm biauv. Liuz aengx caux Paan Saan gorngv tov daux gaux weic ninh die caux die maa caux youz oc, ninh mbuo nyei biauv zuqc douz buov orqc, hnangv naaiv nor. Tov daux gaux weic. Hnangv nor laengz zingh oc. Hnangv nor gauh kaeqv duqv jangx duqv nzengc nyei haah? Jangx duqv fiev, duqv fiev nzengc nyei haah? Jangx duqv nzengc, jangx duqv deix nyei fiev jienv nyei. Hnangv nor jangx duqv nyei dangv gauh kaeqv div yie mbuo oc, dorh jienv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz. Hnangv nor mienh muoz aac, ih muonz mbuo nyei orqc, ชมพูนุช mv baac gorngv daux gaux weic deix ninh oc, wuov nqorngv mun nor orqc, wuov mienh huox muoz longh nor orqc, hnangv nor. Liuz aengx orqc naaiv dauh, naaiv deix i dauh นักร้อง wuov Thư caux liemh zeih jangx duqv ninh nyei jangc dorn. Wuov ninh mbuo wuov muonz gauh kaeqv bungx nzung wuov ninh gorngv, O, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc, ziex dauh oc nor. Wuov muonz ninh mbuo i dauh nyanc njuov wuov gauh kaeqv. Orqc, zingh nyei yie buatc naaiv fangx lorqc, wuov Thư Laa nor fai bungx caan ninh mbuox naaiv. Thư Laa, baaux nzung korv mbuangz haic deix fai, baaux nzung nyei mienh. Hnangv nor mbuo nqa'haav laanh naaiv mbuo daux gaux orqc, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx deix ziex dauh hnamv daaih jangx mv duqv mv baac yie hnamv daaih Tin-Hungh mbuo fiev njiec naaiv Tin-Hungh zungv hiuv nyei. Naaiv yie mbuo longc sienx fim orqc, mbuo lomh nzoih juangc jienv longc sienx fim. Yaac tov mbuo yietc zungv yiem naaiv oix baeqv lengh laanh mienh nyei naaiv tengx jienv daux gaux weic orqc, mv daan yie mbuo ganh yie mbuo daaih yiem naaiv hnangv orqc. Yie ganh cuotv qiex mv baac yie hiuv duqv ganh wuov laai caux jienv wuov fin-saeng yaac yiem hnyouv tengx jienv daux gaux weic mv deix mienh muoz ziex dauh orqc, jangx zuqc haaix dauh naaiv tengx daux gaux weic. Liuz nor dangh mbuo daux gaux liuz nor nqa'haav mbuo setv mueiz mv bei. Hnangv nor mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx daux gaux orqc. Yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, ih muonz fin-saeng njaaux nyei jauv taux fu'jueiv 18 hnyangx nyei fiem-fingx nyei jauv la'haaix yaac maaih ziex nyungc yie mbuo bungx ndortv jiex daaih ziangh hoc mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv meih Ging-Sou meih nyei gong-mienh njaaux naaiv za'gengh longx haic. Ziouv Tin-Hungh aac, bun za'gengh haih benx zien yiem yie mbuo nyei hmuangv doic lengc jeiv nyei, dongh naaiv mbuo cingx daaih maaih fu'jueiv yiem 18 hnyangx fai 16, 17 hnyangx nyei mv deix fu'jueiv bun ninh mbuo haih yangh duqv horpc jauv, yaac haih dorh duqv longx ninh mbuo. Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv ganh bun qaqv. Yie mbuo hiuv nyei mv baac nzunc baav yie mbuo mv maaih qaqv, mv maaih cong-mengh. Tov meih Ziouv ganh bun cong-mengh oc. Ziouv Tin-Hungh, mbuo laengz zingh. Yaac Ziouv aac, yie mbuo tov daux gaux weic maaih ziex dauh yie mbuo mienh muoz yiem naaiv duqv fiev daaih, duqv mbuox daaih gorngv heuc yie mbuo tengx jienv daux gaux weic. Ziouv Tin-Hungh aac, yietc zungv zungv meih Ziouv hiuv nzengc. Dongh yie mbuo gorngv ninh mbuo nyei mbuox, ninh mbuo nyei sic cuotv mv nzengc, mv baac meih Ziouv ganh hiuv nzengc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie aengx tov daux gaux weic liuz caux ninh nyei maa feix dorngh. Tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx lengc jeiv nyei ninh maa benx heuc mbiaatc nyei baengc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie aengx tov daux gaux weic wuov jiex maaih norm mienh laangz paax qangv noiv wuov, za'gengh maaih COVID camv haic. Ziouv Tin-Hungh aac, bun fu'jueiv ziex dauh za'gengh butv COVID camv. Tov meih Ziouv Tin-Hungh aengx tengx ninh mbuo. Yaac lengc jeiv nyei dauh Somx Maaiz Sally, ninh gorngv ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic mv bei mv hiuv butv norm baengc yietc biauv mienh. Liuz nor ninh mbuo yaac gamh nziex gorngv nziex mienh mv haih daaih maaiz ninh mbuo ga'naaiv, ninh mbuo zoux saeng-eix nyei ga'naaiv. Yaac tov meih Ziouv tengx oc. Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv tengx ninh mbuo fih hnangv nyei. Yaac cangx taux wuov dauh Faa Mengh, ninh gorngv ninh nyei jangx mun, yaac tov meih Ziouv tengx zorc, tov meih Ziouv tengx huo njiec, bun ninh nyei jangx mun haih longx jienv mingh. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac aengx cangx taux Jong Pu Nutv, ninh muonz-muonz caux yie mbuo yiem naaiv, tov meih Ziouv ganh tengx ninh yaac zorc ninh. Ninh gorngv ninh nqorngv mun, hiuv duqv gorngv benx haaix nyungc, meih Ziouv ganh hiuv nyei. Tov meih Ziouv tengx oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Yaac aengx tov daux gaux weic wuov dauh I Fuqv, ninh duqv paaix la'bieiv yiem ninh nyei ga'sie cuotv mingh, mv baac ih zanc naaiv zorc jienv nyei. Tov meih Ziouv tengx bun ninh haih longx siepv. Yaac aengx caux dauh Betv Ging, Ziouv Tin-Hungh aac, ninh gorngv ninh butv baengc mau, yie mv hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc baengc hnangv nor yiem ninh nyei sin, meih Ziouv ganh hiuv, tov meih Ziouv tengx. Yaac caux dauh Kaeqv Daqv, Ziouv Tin-Hungh aac, ninh gorngv ninh ga'sie mun yaac benx haaix nyungc ndie-sai yaac zaah maiv cuotv. Ziouv Tin-Hungh aac, meih Ziouv ganh hiuv nzengc. Meih Ziouv ganh benx yietc dauh domh ndie-sai, tov meih Ziouv tengx ninh. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Yaac aengx tov daux gaux weic dauh Faam Jiem nyei nziex. Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv tengx dongh ninh mbuo maaih ziex nyungc yiem ninh mbuo nyei hmuangv doic, haaix gorngv aengx maaih taux norm COVID nyei baengc hoic zuqc ninh mbuo, yaac tov meih Ziouv tengx yaac fih hnangv nyei. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Yaac aengx tov daux gaux weic deix huaav janx-zei mienh, ziex norm laangz, ziex biauv mienh, ziex norm hmuangv doic buangh zuqc mv deix COVID nyei baengc, zoux bun ninh mbuo fu'jueiv mv haih mingh doqc sou, yaac buangh zuqc mv deix kouv naanc nyei jauv la'haaix caux ninh mbuo nyei hmuangv doic nyei jauv la'haaix ziex nyungc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo yiem naaiv yie mbuo mv bieqc hnyouv taux ninh mbuo, meih Ziouv Tin-Hungh ganh hiuv nzengc. Tov meih Ziouv tengx oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo yietc zungv yiem naaiv jangx taux ninh mbuo yaac korv-lienh ninh mbuo, daux gaux weic ninh mbuo. Lengc jeiv nyei, ih muonz yie mbuo aengx bun nzaanx, tov meih Ziouv taux yie mbuo dongh yiem yie mbuo mv bung nyei ih muonz baengh orn nyei bueix m'njormh, yaac caux huaav Meiv Guoqv nyei ninh mbuo aengx jiez sin ninh mbuo aengx zoux gong zoux leiz-baaix. Tov meih Ziouv caux ninh mbuo dongh yiem fih hnangv nyei ceix en ceix fuqv bun yie mbuo, yaac bun lengc jeiv nyei tov daux gaux weic dongh fin-saeng njaaux nyei yietc zungv za'gengh haih benx zien mienh yie mbuo nyei maengc nyei mbu'ndongx gu'nyuoz. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo gapv hnyouv hnangv nor nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei singx mbuox. Aamen. O, ga'kaeqv naaiv dauh ninh fiev daaih gorngv, o, wuov วันจันทร์ oc. Ninh gorngv ninh wuov thư dongh baaux nzung oc, ninh gorngv ninh วันจันทร์ วันจันทร์. Mienh muoz ndaangc mbuo oix bun nzaanx doic bueix njormh baengh orn nyei, zatv deix mba'ndoqv daaih bun doic oc. Zatv deix mba'ndoqv, zatv deix mba'nziu daaih liuz, good night baengh orn bueix njormh, zatv camv nyei, zatv 100 norm daaih. Aav dangh yie mbuo buo dauh bun nqoi oc, bun fin-saeng 50 norm liuz, bun gorx-kaeqv 10 norm duqv liuz, bun yie 40 norm oc. Jangx naaiv duqv lorqc, yie gorngv waac zuqc haic. Liuz naaiv, gorngv daaih hiuv camv naaiv mbuo naaiv gaax. Gorngv mbuo jatv deix ndaangc baengh orn nyei bueix njormh hnangv lorqc mienh muoz nor, tov laengz zingh oc, dongh mbuo zatv mba'nziu daaih oc, zatv hnyouv daaih, zatv mbu'ndoqc nyei daaih bun doic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tov bun dienv ziangh hoc nduov fin-saeng gorngv taux da'nyeic nzunc, weic zuqc mbuo fu'jueiv fiem-fingx mbuo dorngx mi'aqv. Hnangv daaih da'nyeic nzunc naaiv fin-saeng gorngv dien gorngv taux mbuo Dieh norm leiz-baaix hmz, dieh norm leiz-baaix muonz mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mv zeiz buangh zuqc haaix nyungc, njaaux taux haaix nyungc nyei jauv la'haaix, tov fin-saeng dimv dien liuz nor, yie mbuo mbenc jienv. Zeiz nyei, ndau wuov longx hnyouv oc. Laengz zingh mienh muoz mbuo caux jienv yiem taux mv hitv daaih. Mv gunv ndau wuov hmuangx aqv, ndau wuov bueix njormh nyei qangx aqv, mv baac meih mbuo yaac yiem taux mv hitv daaih yaac gengh tipv hnyouv qaqv camv gau oc. Ndau wuov haaix zanc yie mbuo ndau wuov qiemx zuqc hnyouv qaqv buatc mienh muoz za'gengh cui bun, bun buoz-ndoqv nyei, bun mba'nziu daaih camv gau biangh biangh nyei. Naaiv se benx orn hnyouv nyei waac. Laengz zingh haic meih mbuo oc. Yie hnamv daaih bieqc yiem naaiv borqv mingh nor, yie oix dorh mbuo hoqc taux ndau wuov jiu tong nyei jauv. Hmuangv doic ndau wuov jiu tong nyei jauv gauh camv se yiem naaiv i hmuangv jiu tong nyei jauv. Maaih camv yiemc camv nyungc weic jiu tong nyei jauv mv bieqc hnyouv nor zoux bun mbuo benx cuotv la'nyauv nyei sic. Oix dorh mbuo mangc taux jiu tong nyei jauv. Laengz zingh fin-saeng. Liuz nor, cingx daaih yie buatc ziex dauh fiev daaih mv baac heuc wuov daux gaux weic hmuangv doic. Daux gaux weic ninh die, daux gaux weic ninh sieqv, ninh nziex mbuo ziex dauh buangh zuqc nyungc jauv nor. Dieh norm leiz-baaix muonz nor mbuo haih hoqc tiuv daaih deix jauv, muangx daaih deix jauv haaix nor tov mbuo mbungh jienv, mbenc jienv nor fungx bun ninh mbuo oc. Laengz zingh fin-saeng. Laengz zingh ziex dauh yie naaiv. Hnangv naaiv laah, ih muonz mbuo se ih nzengc mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh. Baengh orn nyei bueix njormh oc mienh muoz. Nqa'haav laai yie bungx wuov diuh nzung dongh ndau wuov, hnangv nor, se gorngv hnamv, zinh ziangh jiez gorn mv duqv bungx, bungx nqa'haav laai naaiv. Oc, nor tov Tin-Hungh ceix fuqv nor, muangx muangx diuh nzung oc. Se gorngv hnamv, oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngx nyei, zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv, zungv maaih tiux benx nzauh kouv. Buangh hnyouv zoux zingh, hnamv maiv zaamc yaac maaih laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maiv noic, hnamv dorh biangh nqoi, zipv lungh ndorm nyei njang, maiv gunv maiv mouc, fai mbiungc nziaaux yaac zuqc diev. Corc sou duqv wuonv, maaih lamh hnamv nzuov baac hnoi ziux. Se gorngv maiv hnamv, hmuangx doic orn-lorqc. Se gorngv hnamv im zuqc nzauh hnoi jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bauh. Hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maaih ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx, maiv gunv ziangh hoc